N ko, bari fanaŋ kabiriŋ biriŋ n be kuma la i buka n dabo. Hee, hee. Bari fo ite maŋ a loŋ muŋ ne be keeriŋ. Muŋ ne be keeriŋ duŋ? Hee. Suu Radio le ŋa a daŋ ntolu la Brikama jaŋ. Je, Suu Radio. Wo be ɲaadii? Hee. Niŋ i lafita kuma koyoolu moyi la miŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, koo kaŋ, koo kaŋ. Bayiri Suu Radio ntolu, miŋ be keeriŋ, i ka a fo wo le ɲaama. Walla ŋa m bo, Suu Radio, a naata, a naata. Of the Almighty, we forward in this generation, triumphant. Gambiyankoolu, Radio fele, Radio fele. A loota muŋ ne la, ka ali kafu ɲoo ma, a ka hakkiloo murundi koo ma. M baadiŋo, ŋa kafu ɲoo ma, Gambia Radio fele, ali ŋa a muta. Ali be lamoyi kaŋ Home Digital FM le la, Brikama saatee kono. Are you tired of listening to the same music over and over again? Home FM has various kind of music from 14, 15 and 17 local road, from rap to hip hop, everyday with present mood changing music. Only on Suu Radio 99.9. Home FM will be pleased to hear from you. You can contact us and have a chat with us. You might have a suggestion or even criticism. It is more than welcome. So keep in touch with us via email, WhatsApp, Messenger, or call us anytime you want. We are looking forward to hear from you. This is Home Digital FM, Suu Radio, Suu Radio, Suu Radio. Hee, hee, hee. Ntolu kabiriŋ ɲiŋ Suu Radio naata, a ye n dahandi le de, kaatu ko miŋ be keeriŋ, itolu ka a fo wo le ɲaama, wo ye a saabu, miŋ be keeriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, a buka ntolu kumpa. Walla Home FM na Suu Radio, ala baraka baake. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka wo le fo. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama de. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ. Wo be daame, ali ye dinkoo bula. Niŋ wo nte, ate bee be saare na wo dinka tuuma. Be diyaamu kaŋ ne, meŋ kɛra ko sanji 500 pour moo si ka fo ko nte kɛra. Baadiŋo, wo le mu tooɲaa ti de. Miŋ be keeriŋ, ka bo teneŋ luŋo la ka taa fo dimaasi luŋo la, ɲiŋ talaŋ 9 siita, Home Digital FM, Suu Radio 99.9, Brikama saatee kono. Niŋ kana moo daŋ, ali ŋa m bo. Abdoulaye Mohamed, kuluŋo wo le loota ɲiŋ. Kuluŋo kono, kuluŋo ye samba sanji 3. Kuluŋo ye naa sembe bee na jii. Manna ko. Wo le mu tooɲaa ti. I be kuu wo kuu la, niŋ talaŋ 9 siita wulaaroo la, wo kuwolu ti jee, ŋa n lamoyi nuŋ miŋ be keeriŋ, kaatu a be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ, m be a sata la wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Aniŋ ɲaa ye miŋ je, n ka a sata wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama de. Bari miŋ be keeriŋ, ŋa a kumaasee wo le ɲaama, aduŋ n ka a fo wo le fanaŋ ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. I be jaariŋ wo le kono ke 20, i be jaariŋ wo le kono ke 23. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo. Salary maŋ fancy, dimbaayaalu ye tansi. Hard labor, minimum salary wage, karfaajo maŋ fancy. I si a je i si i la life bee dookuu, life savings maŋ fancy, like when London. Global Properties, the only name that matters in real estate, is excited to bring you five new developments to cater to your property needs. In Tujereng, we offer you 131 plots in a vibrant community, easily accessible via the coastal highway, minutes away from the heart of Senegambia, to build your dream home on a 25 by 20 meter plot. In Sanyang, one of the fastest rising property values in the Gambia, close to the Atlantic Ocean, a place of tranquility, ideal for a perfect spot to invest in your future. In Bakoteh, a place called Paradise Homes, developed by Swami India International, provides you with a peaceful and pollution-free environment with a community park, a football field, internal paved roads and street lights with ample parking and plantation at the heart of urban Gambia. In Brikama, at Bojang Kunda, we offer you 72 15 by 20 square meter plots located just 100 meters from the Brikama Highway with paved road, electricity and water. And of course, our newest estate, Paradise View in Salaji, a paradise within a gated community with ample parking and a peaceful environment at close proximity to the coastal highway, with ample options to choose from, along with flexible payment plans. Global Properties is clearly the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com and take the first step towards owning a property in the Gambia. Global Properties, innovative property solutions. Yona Enterprise. Baadiŋolu, Yona Enterprise, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye Bambo Serekunda, wolu le ye kuu kutoo samba ali ye naŋ. Ɲiŋ kuu kutoo wo lemu muŋ ti, i ko duwiliinoo, duwiliinoo miŋ ye a loŋ ko duwiliini foroo loŋ. I ka a fo duwiliinoo miŋ ye refined sunflower oil. I ye wo le samba ali ye naŋ bankoo kaŋ. Bayiri ŋa ɲiŋ loŋ ne ko duwiliinoo doolu bi jee, niŋ i ye i londi i ka simbi le ko tulu see, anduŋ duwiliinoo la mankutoo wo maŋ ke simboo ti. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu Yona Enterprise, ntolu mu Gambia diŋolu le ti, n ka miŋ domo, ŋa wo le naati naŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ kamma la, moo wo moo si a domo, a si a tara a te n na jaatakendeyaalu tiɲaa la. Walla feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita ɲiŋ tuloolu la, tuloolu minnu ye a loŋ ko i niŋ jaatakendeyaa le taata ɲoo la, ali si feeroo ke, ali ye n kumandi n na kundaa baa to miŋ be Bambo Serekunda. Yona Enterprise miŋ be ali ye Gambia bankoo kaŋ Serekunda Bambo, wolu le naata i niŋ ɲiŋ duwiliini kendoolu ɲiŋ kamma la ka jaatakendeyaa sabatindi. Bari n maŋ daŋ wo fanaŋ na de, n ka canned drinks-olu fanaŋ samba ali ye le, siifaalu bee, minnu ye a loŋ ko wolu fanaŋ i la sukuroolu maŋ siyaa, bayiri ŋa a loŋ ne ko sukuru kuuraŋo le be keeriŋ. Wo ye a saabu niŋ ntolu taata ɲinindiroo la, n ka kesendiroo le ke domori feŋolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le niŋ jaatakendeyaa taata ɲoo la. N na telephone number wo le mu 9000392, 6832151, 7338899, walla 9805526, walla Yona Enterprise, ɲinnu le be bankoo kaŋ ɲontaŋolu. Bully Shop number 1, opposite Brikama Police Station, has all the latest smartphones for all those in Brikama and the surrounding. Buy a complete channel set and we do free installation for you. Tecno smartphones, K7, K8, Camon, Spark, and all types of Tecno phones. Itel smartphones, P32, A32, S32, and all types of Itel phones. Samsung smartphones, all kinds. Mobile accessories like memory cards, glass protectors, Bluetooth speakers, car speaker, MP3, and so on. All types of stand fans. You can buy mobile phone at a reasonable price from 500 dalasi onwards. Bully Shop at Brikama opposite the police station is now in collaboration with Tecno and Itel mobile companies. For more information, call 911-9271, 248-3389, 340-1310. Bully Shop, Bully Shop, number one in mobile business. Baadiŋolu, Lady Fatas Bakery, miŋ ye a loŋ ko a be ali ye Jumboya Junction to Sukuta saatee kono, Kombo North, wolu le ko i be jamaa moolu bee kalamutandi la Gambia kono jaŋ ko saayiŋ de mbuuru kuwo banta le. I ko i la mbuuroolu be diyaariŋ ne, anduŋ i daa le be sooneyaariŋ wo le ɲaama. Bayiri niŋ i taata dulaa jamaa to, mbuuroo mu dalasi 6 ti. Bari Lady Fantas la fooloo to, mbuuroo mu dalasi 5 dammaa le ti. Anduŋ niŋ i lafita duuseenoo le saŋ na, wo mu dalasi 55 dammaa le ti. Anduŋ i maŋ naa daŋ wo la, niŋ i ye mbuuroo saŋ jee jamaa, itolu faŋo le ka a cika, i ye a samba fo i la bundaa kuŋo to. Lady Fantas Bakery, itolu be jaŋ ne ka a je ko ka mbuuroo daa sooneeyandi moolu ye, aniŋ ka mbuuroo dii moolu la waatoo meŋ ye a loŋ ko moolu be suulariŋ mbuuroo la. Walla niŋ ali lafita i kacaa ɲooyaa la ɲiŋ kamma la ka mbuuroo saŋ walla ka a order, ali be miŋ ke la, ali i kumandi ɲiŋ telefonoo la, 7946490, 3636519, 3329464, 3068351, 7047604, 7807944. I maŋ naa daŋ wo la, i ye sofoo soto Latrikunda Jaamaŋ, daamiŋ ye a loŋ ko niŋ i ye mbuuroo saŋ, wolu ka a bulandi motoo kono, i ye a samba fo i la bitikoo to. Anduŋ fanaŋ Kombo South, wo lemu Gunjur bankoo kaŋ ti ka taa Saaɲaŋ, Tujereŋ, wo dulaa koteŋolu to. Niŋ ali lafita mbuuroolu la ɲiŋ kamma la, i ye a samba naŋ ali la bitikoolu to, aniŋ ka a jindi ali yaa, ali feeroo ke, ali ye Raoul Touré walla Sadio Touré kumandi niŋ ɲiŋ nomba la, 3024788. Walla Lady Fantas Bakery, ɲinnu loŋ ɲontaŋolu ti mbuuru janoo la fannaa. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Baadiŋolu, m baadiŋ lamoyilaalu, m baadiŋ jiibeerilaalu, moo be daa wo daa kabiriŋ Gambiya kono jaŋ baŋ, fo Gambiya ye bantala, ŋa ali muumee la bee kontoŋ ali toolu la aniŋ ali jamundaŋolu. Misilimeyaa kontondiroo la neemoo aniŋ kiisoo be ali ye. Kontondiroo koolaa, baadiŋolu, n si ali bisimilaahi koteŋ n na programoo to miŋ be keeriŋ. Miŋ be keeriŋ de, n ka a fo wo le ɲaama. Ŋa a dati wo le ɲaama, M be a fo kaŋ wo le fanaŋ ɲaama. Anduŋ fanaŋ Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, m be continuer la ka a bankee wo le ɲaama. Bari baadiŋolu, janniŋ m be duŋ na bankeelu to, n lafita ka programoo dati niŋ ate datiɲaa kiliŋolu la. Wo le mu ɲiŋ ti ko ka a dati niŋ Mansa Tallaa tooma, bisimillahi rahmani rahim. Kaatu ko ate le mu mansoo ti, mansoo miŋ ye a loŋ ko a ye n dadaa. Kabiriŋ a be n dadaa la waatoo miŋ na, m maŋ a kalamuta. A be n dadaa la waatoo miŋ na, n niŋ a maŋ sarti ɲoo ye. Bari a be n dadaa la waatoo miŋ na fanaŋ, moo maŋ kuu ke a ye ntolu la kuwo kamma, ɲiŋ kamma la a se n bula fisamantee dadaari feŋolu kono. Bari wo ɲaa wo ɲaa, Ala subhanahu wa taala la mansabaayaa to, a ye ntolu bula fisamantee dadaari feŋolu le kono miŋ mu hadamadiŋo ti. Hadamadiŋo, muŋ ne ye n ke fisamanteelu ti ɲiŋ dadaari feŋ doolu ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko hadamadiŋolu kono, Ala subhanahu wa taala a niŋ a la mansayaa, a niŋ a la mansabaayaa. Ala subhanahu wa taala maŋ diŋ soto, moo maŋ a wuluu. A niŋ moo buka muluŋ, moo fanaŋ niŋ a buka muluŋ. Anduŋ a niŋ daari feŋ buka muluŋ, daari feŋ fanaŋ niŋ a buka muluŋ. Bari wo ɲaa wo ɲaa, Mansa Tallaa a ye ɲiŋ ne bankee ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, miŋ ye a loŋ ko wo le mu n na kuntiyo ti. A ko wo le mu a teerimaa ti. Tuma la miŋ na wo keta a teerimaa ti, anduŋ a bota ntolu le la kafoo kono. Walla Ala subhanahu wa taala ye kuu le ke ntolu ye, a maŋ miŋ ke doolu ye. Bayiri ate le ye daafeŋo bee dadaa. A si a noo le, a ye Muhammad bondi beeyaŋ doolu kono miŋ niŋ ntolu maŋ ke kiliŋo ti. Bari tuma la miŋ na a ye hadamadiŋo la makaamoo kafu, ka hadamadiŋo la makaamoo selendi, a ye ɲiŋ joŋ senuŋo bondi ntelu le kono miŋ ye a loŋ ko ate le fisamanteyaata joŋo bee ti aniŋ dadaari feŋo bee ti. Bari a maŋ naa daŋ wo la, ntolu hadamadiŋolu, a ye hakkiloo dii n na ka a taamandi taamandiri ɲaa miŋ diyaata n ɲiŋ ka miŋ fo independence walla democracy. Bayiri Ala subhanahu wa taala si a noo le ate le be n hakkiloolu taamandi la n ɲe. Anduŋ niŋ Ala ye n hakkiloolu taamandi nuŋ n ɲe, to nuŋ n te kuu ke la miŋ ye a loŋ ko wo le mu Ala sookoo ti. Bari to nuŋ fanaŋ, Ala te boloo noo la n ma. Kaatu ko ate le be n na hakkiloolu taamandi kaŋ. Bari tuma la miŋ na a ye n na hakkiloolu tu n faŋolu bulu, ŋa i taamandi taamandi ɲaa miŋ diyaata n ɲe, ate ye miŋ tandi n na boloobaliyaa to, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye kiilaaluyaa moolu le kii n kaŋ. Anduŋ ŋa ɲiŋ muta kawandilaalu la, minnu le ye a bankee ko Kuraanoo ko, kiilaaluyaa moo wo kiilaaluyaa moo, i ka i kii i la moolu le kaŋ. Anduŋ kiilaaluyaa moo wo kiilaaluyaa moo, i ka i kii moolu miŋ kaŋ, i niŋ wolu le mulunta. Ɲiŋ ne ye a saabu Ala subhanahu wa taala ye a tandi n na le ɲiŋ beteyaata le, ɲiŋ doŋ maŋ beteyaa. Ali ɲiŋ doŋ ke, ali kana ɲiŋ doŋ ke. Ali ɲiŋ muta, ali kana ɲiŋ doŋ muta. Ali taa ɲiŋ dulaa to, bari ali kana taa ɲiŋ dulaa to. Saayiŋ a ye a tu taŋ hakkiloo le bulu, ka laa ko wo Ala subhanahu wa taala miŋ ye n fatandi wo feŋolu la, aniŋ miŋ ye n sunsundi wolu feŋ kaŋ, wo le mu kun fayakunoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye ntolu dadaa, ate le mu Maarii ti. Niŋ i ye a taamandi salaam, niŋ i maŋ a taamandi fanaŋ salaam. Bari ŋa ye hakkiloo tu n faŋo le bulu. Ala subhanahu wa taala si a noo le, moolu minnu ye a loŋ ko i ka a sooki ɲiŋ sookiri ɲaa jawolu la. Beroo ye bo naŋ santo, a ye jolo i kuŋolu kaŋ, a ye i kuŋolu teyi. Bari Ala subhanahu wa taala maŋ wo ke. Ala subhanahu wa taala si a noo le fanaŋ ɲiŋ sookiroo, Ala sookoo miŋ ye a loŋ ko a bee be ɲiŋ bankoo kaŋ, duniyaa kono jaŋ hadamadiŋolu to. Ala si a noo le a ye sambiriyo parakasi n kaŋ, wo niŋ bankoo ye n dete. Bari hani Ala maŋ ke koronto mansa ti, ate le ye korontoo dadaa, bari a maŋ ke koronto mansa ti. Ɲiŋ ne ye a saabu ntolu hadamadiŋolu te boloo noo la Ala ma, hani a ye a tara a danta dadaaroo dammaa le la, anduŋ a naata n bula fisamantee dadaari feŋolu kono. Bari hani a ye a tara a danta ka hakkiloo dammaa le dii n na, bari hani a ye a tara a danta ka n ke kaliifoolu dammaa le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Walla ntolu jooru te keriŋ jooru duu, n si Ala subhanahu wa taala joo noo miŋ na. Miŋ ɲanta n ma farida kuwolu to, wo le mu ɲiŋ ti ko waatoolu bee la, Ka Ala subhanahu wa taala tentu ka a jayi, aniŋ ka a warandi tenturoo aniŋ jayiroo niŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Bayiri a naafuloo te moo bulu i si Ala joo miŋ na. I la naafuloo si siyaa ɲaa wo ɲaa, Ala le ye wo dii i la. A harijee te moo bulu i si Ala joo noo miŋ na, a siimaayaa te moo bulu, a feŋ wo feŋ te moo bulu. Ala subhanahu wa taala, niŋ waatoo miŋ na ŋa a tentu ŋa a jayi, a ka diyaa a ye le, anduŋ a si ke n ɲe mantaa beŋo le ti. Bari niŋ n maŋ a tentu ŋa a jayi, wo maŋ feŋ tiɲaa a bala, bayiri a ye daata feŋolu le dadaa minnu ye a loŋ ko wolu la baluwo be looriŋ wo le kaŋ kaate Ala subhanahu wa taala finko ka a tentu aniŋ ka a jayi. Walla ntolu la Ala tentubaliyaa, niŋ a la jayiribaliyaa, niŋ a la warandibaliyaa, wo maŋ Ala nafaa feŋ wo feŋ na, bari a ye miŋ toora wo le mu ntolu joŋolu ti, waatoo miŋ na niŋ a sita wo la. Walla Ala wo Maarii, Ala subhanahu wa taala ye m bee bula a la joŋolu kono, joŋolu minnu ye a loŋ ko waatoo bee la wolu le hakkiloo ka bula la a la. I ka a tentu a ye miŋ dii i la, i ka a jayi aniŋ ka a warandi a la mansayaa to. Baadiŋolu, niŋ wo bota jee, m be duwaa la fanaŋ n na saabantee fureelu ye, bayiri ɲiŋ ne mu n na ɲantoo ti waatoolu bee la, ka duwaa n na ɲiŋ jaatiyolu ye. Bayiri ntolu minnu ye a loŋ ko m be duniyaa jaŋ, luŋ ne be sii la, a si meeta ko meeta koto, luŋ ne be sii la, luŋo miŋ ye a loŋ ko doo fanaŋ be a fo la i ye ko alamaa Ala ye neemoo niŋ kafaroo ke i ye. Walla tuma la miŋ na wo te baayi la, n na moolu miŋ taata, ntolu be duniyaa jaŋ, ŋa a loŋ ne ko niŋ duwaa te, duwaa be futa la le. Walla n si deŋ ŋa duwaa i ye, bayiri muŋ ne mu duwaa ti ka Ala daani, Ala loŋ keerilaa ti, misilimoo miŋ be ntolu kaŋ wo le mu ka ate daani. Anduŋ a ko ŋa a daani, niŋ ŋa a daani a be n so la le, anduŋ fanaŋ n laata ɲiŋ ne la ko waati wo waati niŋ ŋa a daani a ka n so le. A munta hadamadiŋo is impatient by nature. Waatoo doolu n ka lafi le ŋa Ala daani a ye a ke n ɲe wo loo dulaa to, bari Ala niŋ moo buka sarti wo la. Bari miŋ koyita doroŋ wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i ye Ala daani a daani dulaa to, wallaahi, Ala subhanahu wa taala ka a dii i la le. Ka foloo n na kuntii baa la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aniŋ a la dimbaayaalu, aniŋ a la saayiboolu, aniŋ misilime saabante furee toomaalu bee. Fo Ala subhanahu wa taala si neemoo niŋ kafaroo ke i la jaŋo sooneyaa aniŋ ka i dundi Jannatul Firdaus. Baadiŋolu, niŋ m bota wo to, m be Mansa Tallaa daani la koteŋ fo bii fanaŋ n na ɲiŋ ɲaawalaalu to, fo a si n tanka neŋo la masiiboo la, bari a si n mantaa beŋ neŋo la kayiroo la. Ka kandoo ɲini a bulu kun fayakuunoo, ate loŋ mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye saŋo dadaa, a ye looloo dadaa, a ye karoo dadaa, a ye bankoo dadaa, a ye dadaari feŋo bee dadaa. Hadamadiŋ buka dadaari ke, hadamadiŋo ka yelemandiroo le ke. Ɲiŋ ne ye a saabu tubaaboo niŋ i la ɲiŋ plane-olu, tubaaboo niŋ i la ɲiŋ rocket-olu, niŋ i la ɲiŋ fembaalu, wolu maŋ ke dadaaroo ti, wolu mu yelemandiroo ti. Bayiri i ka a dadaa niŋ nee miŋ na, itolu te wo nee dadaa noo la, wo nee dadaariŋo le be laariŋ. I ka fooleelu miŋ ke jee, itolu te wo foolee dadaa noo la, wo foolee dadaariŋolu le be laariŋ. Luŋ doo, toolee doo ye n kumandi, a ko n ɲe Pa Modou, n lafita le ka i rectify domondiŋ i la introduction-olu to. Bayiri i la introduction-olu to, i ka ɲiŋ ne fo ko hadamadiŋo buka dadaaroo ke. A ko n ɲe ko hadamadiŋo ka dadaaroo ke le ko. A ko n ɲe Pa Modou, moo le ye motoo dadaa, Pa Modou, moo le ye siiraŋo dadaa, Pa Modou, moo le ye ɲiŋ dadaa, n lafita le ka i konoto diyaa wo la. N ko a ye bisimila, a beteyaata. N ko a ye ko nte de, n ka diyaamu hakkilimaalu le. Hadamadiŋo buka dadaaroo ke, anduŋ hadamadiŋo buka jaararoo ke. Hani i ye a tara i ye doktariyaa karaŋ ne fo docteur luŋ, i buka jaararoo ke, i ka moomooroo le ke, Ala le mu jaararilaa ti. Niŋ i ye a tara hadamadiŋo ka jaararoo ke le, tondoŋ nuŋ doktaroolu te faa la, tondoŋ nuŋ doktaroolu te saasaa la, tondoŋ nuŋ doktaroo la musoo te saasaa la, tondoŋ nuŋ doktaroo diŋo te saasaa la, kaatu ko itolu le ka jaararoo ke. Bari hadamadiŋo mu moomoorilaa le ti, londoo to domondiŋo to a ye miŋ soto, ka baloo moomoo. Niŋ a ye booroolu dadaa, a ye booroolu dii i la, booroo faŋo buka jaararoo ke, Ala subhanahu wa taala doroŋ ne ka a la joŋo jaara, ate le ka a la joŋo kendeyandi noo. N naata ɲiŋ fanaŋ fo a ye tooɲaa, i ye tooɲaa le fo tubaaboolu de, i ye telefonoo dadaa, i ka tara siiriŋ Gambia niŋ moo be kacaa la. N ko saayiŋ i naata a lukandi, i ka tara siiriŋ Gambia moo be Amerika, i niŋ a be ɲoo je kaŋ, i niŋ a be kacaa la. I ye wo bee yiriwandi, n ko a ye ko bari itolu buka dadaaroo ke, i ye yelemandiroo le ke. Kaatu ko i ye motoo dadaa niŋ muŋ ne la, a ko nee. N ko a ye, i ye factory je le miŋ ye a loŋ ko a ka nee dadaa? A doo fanaŋ ko n ɲe ko tubaaboo ka siisee kiloo faŋo dadaa le, because saayiŋ artificial siisee kiloo be keeriŋ ne, n ko a ye n maŋ balaŋ wo la. Bari siisee kiloo miŋ ka siisee diŋo bondi, tubaaboo te wo dadaa noo la. Ala subhanahu wa taala loŋ dadaariŋ ti. Wala, m be kandoo ɲiŋ na Mansa Tallaa bulu, kun fayakunu. Ɲiŋ kamma la, ɲiŋ ɲaawalaa miŋ ye a loŋ ko a fele, ŋa a dati niŋ bisimillahi rahmani rahim la, fo n si a kunfaa noo niŋ alhamdulillahi rabbil alamin la, wo le mu ka Ala subhanahu wa taala tentu ka a jayi aniŋ ka a warandi. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n na farda kuwolu ti bii ɲiŋ programoo kono. Saayiŋ n na se duŋ ɲaawalaa faŋo to miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Miŋ Be Keeriŋ ti. Ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ali niŋ ali teeri kanuntee loŋ Pa Modu Bojang, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ temboo to nte le be siiriŋ ali ye Suu Radio to 99.9 Home Digital FM, aniŋ Miŋ Be Keeriŋ TV on Facebook Live. Baadiŋolu, ŋa ali muumee la bee kontoŋ koteŋ, n se duŋ noo programoo kono. Bayiri tuma la miŋ na saayiŋ n ka programoo ɲiŋ bondi radio fanaŋ to, wo ye a saabu saayiŋ nte te ke noo la a bee foolaa ti. Bayiri niŋ moolu le denta radio, dookuwo be wo le ɲaama. Dookuwo yelemata doolu fee le, doolu ko Pa Modu, bari saayiŋ de, i la diyaamoo buka mee jee niŋ jee, telefonoo yele, n ka miŋ moyi wo le mu telefon ti. Haa, n be wo le duwaa kaŋ, anduŋ wo fanaŋ be demokarasii le kono, bayiri n be feŋo bee fo le dii i ye. Niŋ ŋa bee feŋo landi taabuloo kaŋ, n ɲanta bee bula la le, bee naa, bee ye i taa fo. Wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia, ɲiŋ keeki baa miŋ be laariŋ Gambia bankoo, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i mu Gambia diŋo ti, i wuluuta jaŋ, i mu Gambia diŋo ti, anduŋ a ɲantoo bee la, m bee le kaaɲanta fooroo to Gambia kuwo to. Nte miŋ ye a loŋ ko nte ka sii jaŋ, a maŋ ke ko nte le ŋa londoo soto moolu ti, a maŋ ke ko nte le ye kisikisiroo noo moolu ti, a maŋ ke ko nte le ye diyaamoo noo moolu ti, bari a maŋ ke ko fanaŋ nte le ye banku diiyaata moolu ti. Bari miŋ ka nte sii jaŋ doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko atelu minnu ye a loŋ ko ali mu landumoo ti, lonnaalu, ali be siiriŋ, ali be lamoyi la. Ka hakkili bulandoo loŋ doroŋ, ka ɲoo hakkiloo bulandi kuwolu la minnu ye a loŋ ko i tambita, aniŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi kuwolu la minnu ye a loŋ ko i be keeriŋ. Aniŋ waatoo doolu ka sumandiroo ke ɲoo la, kuwolu minnu ye a loŋ ko n sobita i bi naa la, ɲiŋ kamma la niŋ kuu kendoolu loŋ, n se n paree kamma, ɲiŋ kamma la niŋ i naata i kana a kana n na. Bari fanaŋ niŋ kuu jawoolu loŋ fanaŋ, n se n paree a kamma, ɲiŋ kamma la n se bantambiroolu ɲini a ye, wo kuu jawoo wo kana futa n ma jaŋ. Bii duŋ n na programoo ye murundi daameŋ, wo le mu social security ti. Social security. Bayiri ŋa ɲiŋ loŋ ne ko, Alifaa Kafoo peresidaŋo ye wo le londi, miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le, committee a ye miŋ londi for the commission puru ka a je ko social security sonkoo miŋ bi jee, ka a je ko i se wo sonkoo baŋ noo ɲaadii le, ɲiŋ ne ye a saabu a ye Alifaa Kafoo londi. Bari niŋ ali hakkiloo be a kaŋ, n na wo programme tambilaa le ŋa ɲiŋ ne fo ko wo Alifaa Kafoo faŋo maŋ ɲaŋ, wo maŋ ɲaŋ na loo la in the first place. Niŋ ye a tara ŋa moo kendoolu soto peresidaŋo bala minnu ye a loŋ ko wolu le ka a yaamari. Bayiri President Barrow, a nene maŋ ke civil servant ti. President Barrow nene maŋ dookuwo ke mansakundaa kono. President Barrow, before a be ke la peresidaŋo ti, ate faŋo le ye ɲiŋ fo ntolu ye ko, ate de, a be politikoo kono le, bari a maŋ ke politicien ti. A ko ate de, a te a noo la, bari a jikita le technicianolu miŋ be a bulu together, i bee se laa noo ɲoo kaŋ ne ɲiŋ bankoo samba. Anduŋ President Barrow la wo kumakaŋo be moolu bulu le. So ɲiŋ ne ye a saabu technicianolu dookuwo be i bulu. Bari saayiŋ miŋ naata ke problemoo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow ye a fo n ɲe le ko a maŋ a noo, a maŋ a noo. Bari a niŋ technicianolu, Ala subhanahu wa taala wo le ye President Barrow ke jee. Bayiri n nene ka ɲiŋ banke n ko, ntolu minnu ye a loŋ ko n ka n sisoolu konkoŋ ka a fo ko ntolu le ye ɲiŋ ke, ntolu le ye ɲiŋ ke. Aniŋ minnu ye a loŋ ko i ka President Barrow ɲininkaa, i ka a fo a ye ko ite be nuŋ muntoo le kabiriŋ ɲiŋ kuwolu be ke la. Ŋa jaabiroo ke wolu la waati jaŋ, bari n lafita ka moolu hakkiloo bulandi wo la. Wo le mu ɲiŋ ti ko, President Barrow de, a ye kuu le ke Gambia bankoo kaŋ jaŋ, miŋ ye a loŋ ko bee te a ke noo la. Muŋ ne mu wo kuwo ti? Wo le mu ɲiŋ ti ko ka tambi UDP ɲaato, ɲaatonkayaa la ka loo K. Jankontee Yaya Jammeh fee ka a busandi ɲiŋ bankoo kaŋ. Tooɲaa, President Barrow dammaa te Yaya Jammeh busandi noo la, wo semboo te a la, wo kodoo te a bulu, wo darajoo te a la, anduŋ wo popularity te a la. Bari President Barrow, tuma la miŋ na a tambita, ate keta sababoo ti moolu bulata a nooma, moolu ye kartee fayi, President Barrow gaɲeeta. Kabiriŋ wo kartee fayita, n buka a fo moolu le gaɲeeta de, bari n ka ɲiŋ ne fo ko President Barrow gaɲeeta kaatu ko muŋ ne mu ntolu le ye kartee fayi a ye. Bari muŋ ne ye a saabu n ko President Barrow de, a ye kuu le ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko karannaa jamaa be diyaamu la bii i te a ke noo la. Muŋ ne ye a saabu n ko President Barrow a ye kuu le ke jaŋ miŋ ye a loŋ ko lonnaa jamaa be n kono, koditii jamaa be n kono, i maŋ a ke noo? Wo le mu ɲiŋ ti ko, waatoo miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh be jaŋ, karannaa bee keta janfantuŋo ti. Karannaalu bee le keta janfantuŋo ti. Karannaalu minnu ye a loŋ ko i karanta, i janfantummaalu, i ko itelu te bori la, i be sii la ɲiŋ bankoo le kaŋ, ka a je ko ka ɲiŋ bankoo dookuu, wo naata ke muŋ ne ti? I ye ɲiŋ bankoo janfaa le, i ye ɲiŋ bankoo moolu janfaa, i taata laa Yaya Jammeh kaŋ i kunkoloo la nafaa la, i be dookuwo ke kaŋ Yaya Jammeh le, bari i maŋ tara dookuwo ke kaŋ Gambia bankoo ye. Bayiri niŋ moo wo moo be dookuwo ke kaŋ Gambia bankoo ye, ite ɲanta ɲiŋ loŋ na le kuwo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta Gambi bankoo tiiɲaa la, aniŋ kuwo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta Gambi bankoo seyindi la ɲaato. Bari niŋ i ye miŋ taki, a ko i ko haa, m be dookuwo la n na bankoo le ye. Bari niŋ i ye assignmentoo dii a la walla i ye dookuwo dii a la, dookuwo miŋ ye a loŋ ko ate faŋo sonta le ko ɲiŋ dookuwo maŋ ke bankoo la nafaa ti, ɲiŋ dookuwo maŋ ke bankoo la interest ti, hani bii ka wakili ka wo dookuwo ke, a bee mu tiikaa tiikaa ti, bari i ka wo dookuwo ke muŋ ne kamma, silaɲaa wo teŋ de, i ka wo dookuwo ke miŋ kamma wo le mu feŋo ti, danko ŋa feŋo soto. I ye ɲiŋ feŋo, i ka a fo miŋ ye feŋo. Feŋo niŋ i ye a ɲini, ɲiniɲaa le be feŋo la. Niŋ i ye feŋo ɲini niŋ faniyaa la, i too ka kuyaa, i buka wo feŋo soto. Niŋ i ye feŋo ɲini niŋ tooɲaa la, hani i foota wo feŋo la bii, bari i too te kuyaa la, anduŋ siniŋ soomoo wo feŋo le ka naa muru ite kaŋ, a ye i bayindi, a ko i ko n fele. Tooɲaa beteyaata le, bari tooɲaabaliyaa fanaŋ maŋ beteyaa. So ɲiŋ ne ye a saabu, niŋ ŋa a jiibee karannaalu minnu ye a loŋ ko i be ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ miŋ be n kumandi la, i kana n kumandi, bayiri ite faŋo ye a je le m be programoo la, i be n jiibee kaŋ, i be muruŋ ne, i be n kumandi la. Niŋ i ye n kumandi koteŋ, m be i je la le ko i mu suluu saajiimaa le ti, dukari kana wo ke, m maŋ lafi ka i kumandi suluu saajiimaa la. So, ali telefonoolu tu jee foloo fo niŋ m pareeta. Kankuraŋo se koronto ɲaa wo ɲaa, ka jafu katilaa le batu. Ali n batu niŋ m pareeta ŋa layinoo dii ali la, wo waatoo la ali si naa kumandiroo ke. Bari bii niŋ i ye kumandiroo ke ŋa i taa, i be muŋ ne fo la? Haa, m be i lamoyi kaŋ ne, bari m maŋ a loŋ i ka topic jumaa le fo. Bayiri time is very important. Every time ŋa waste is minus to our time. Jee ɲanta wo loŋ na ɲoo fee le, especially niŋ n ko African time. So, baadiŋolu, ŋa muru n na programoo kono koteŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko hani bii m be wo karannaalu le to. Bayiri bii siisi konkoŋo siyaata. Karannaalu, President Barrow has no clue. President Barrow maŋ pedigree soto. President Barrow maŋ samba noo. President Barrow maŋ ke teŋ. Ɲinindiroo waatoo la, puru ka naa ke President Barrow be ɲiŋ palaasoo miŋ to, atelu be muntoo le? Bayiri tuma la miŋ na ŋa a je ko UDP, a mighty political party like UDP. Wo le ye a saabu n ko hadamadiŋolu be kumpa suu le. Hadamadiŋolu. Niŋ i ye a tara hadamadiŋo ye loŋo ke, niŋ i ye a tara hadamadiŋo ka sooma loŋ, tonduŋ duŋ ɲiŋ karannaa baalu, i niŋ UDP la wo fuwaaroolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu victimoo ti. I niŋ UDP la wo moolu minnu ye a loŋ ko wolu le maŋ dookuwo soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani leberee siyaa, i maŋ a soto noo ɲiŋ bankoo kaŋ fo sanji 22. Tonduŋ i niŋ wolu bee be ke la kiliŋo ti. Bari fuwaaroo ka Ala taa, ɲiŋ ne ye a saabu Ala, fuwaaroo keta a la marsandiisoo ti. Bari tubaabu karandiŋo niŋ a taata fo a ko a ye degree le soto walla a keta teŋ ne, a buka soŋ Ala taa la, ate ka miŋ je wo le mu ɲiŋ ti ko, n na penoo wo le be n kanandi la, walla ŋa kalabanteeyaa miŋ karaŋ wo fallombali university le to, wo le be nte kanandi la. A ye a tara wonteŋ, moolu ɲanta Ala taa la le. N ko i ko luŋo miŋ na, President Barrow ye a fo le, a ko luŋo miŋ na tombondiroo be ke la, wallahi karannaa be karannaalu to Gambia jaŋ minnu ye a loŋ ko bii ka i sisoolu konkoŋ, bii ka i la londoolu fintindi, bii be condemnationoo la, niŋ i ye a tara wolu ye i faŋo associate noo le niŋ ɲiŋ fuwaari kafoo miŋ be ko UDP. Tonduŋ President Barrow te tomboŋ na, tonduŋ buujaaju doolu te noo la i ko wolu le be presidentyaa ɲinoo la UDP kono. Bari karannaalu bi jee le, londotiyolu bi jee le, minnu ye a loŋ ko i la londoo ye a sii, i la karaŋo ye a sii. Bari i maŋ a ke. I ko muŋ ne mu? I ko itolu karanta le, i maŋ lafi Yaya Jammeh wo ye itolu tiiɲaa. Bari i maŋ lafi Yaya Jammeh ye i tiiɲaa, bari i ka muŋ ne ke? I ka kotokoto dookuwo ɲini, i ka naa naŋ Gambia i ka dookuwo ke. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, ŋa a footi ka fo. Moolu niŋ ntolu be tubaabu dulaa, m be Yaya Jammeh kelendi ti kaŋ, kuma ti jee m buka miŋ fo Yaya Jammeh ye. Fenteŋ a la marali kuruŋo a be miŋ ke kaŋ Gambiyankoolu la jaŋ aniŋ Gambiya kono. Moo doolu bi jee, i ye wo le i tankono kabiriŋ Yaya Jammeh ye i kumandi niŋ duuma la ka a tandi ko n lafita dookuwo le dii la i la. I ye wo le i tankoto, i naata Yaya Jammeh jaŋ, i ye dookuwo ke. Wo many, many, many examples le bi jee. I naata jaŋ i ye dookuwo ke. So wo moo siifaalu ɲanta wolu suutee la moolu kono. Moolu minnu ye a loŋ ko, kabiriŋ day one, i ko itolu niŋ Yaya Jammeh te, i ye Yaya Jammeh against. Kabiriŋ boroo taata, a meeta, a meeta, a meeta, i ko itolu de, i ye mistake le ke niŋ i ye a je Yaya Jammeh against. So ɲiŋ ne ye a saabu i murunta naŋ back to Yaya Jammeh, i niŋ a ye dookuwo ke. Kabiriŋ Yaya Jammeh ye i bayi waatoo miŋ na, i murunta Tubaabuduu, i ko Yaya Jammeh kuŋo be daa wo daa, itolu lafita jee le, jee le puru ka wo kuntu. A ye a tara ɲiŋ naafikoolu, itolu ye ntolu fili Tubaabuduu le. Kaatu ko muŋ ne mu, itolu lafita wo suuɲaaroo la aniŋ wo baluu feeyaariŋo. Daamiŋ ye a loŋ ko i be baluu la, i la moolu be baluu la, buŋ ɲiimaalu be loo la, moto kendoolu be borondi la, tuucaalu be tabi la, waati wo waati, bari ite te dookuwo ke la. Ɲiŋ noŋ barakantaŋyaa ti. So ŋa wo moo siifaa je le. So bari President Barrow, a loota le UDP ɲaato, a niŋ n ko a maŋ karaŋ, a niŋ a la karambaliyaa, n ko a bota saateeriŋolu to, a niŋ a la santonkayaa, a loota UDP ɲaato le, a niŋ Yaya Jammeh ye jankonte. Kabiriŋ a niŋ Yaya Jammeh ye jankonte, muŋ ne ye n ka President Barrow fo bii? Kaatu ko waatoo miŋ ye a loŋ ko President Barrow loota, Yaya si a faa noo le. Moo wo moo niŋ i ye i kumandi, i ye doolu kumandi le, kabiriŋ i ye telefonoo taa, i ye i baa le kumandi suwo kono, i ko i ko laa ilaa, saayiŋ kay Gambiyankoolu pareeta i bula sadaa le ti. I maŋ moo je fo ite. Moo jamaa le ye wo fo a diŋo ye de, Gambiya jaŋ. Diŋolu ye i la kumoolu moyi, i maŋ soŋ loo la, i ye i daa bee bondi politikoo to. I ko politikoo datiita le, itolu mu technocratoolu le ti. Bii Barrow be jikiriŋ wolu le la, wolu fele i naata i ye Barrow sansaŋ, itolu le ka Barrow advice. Bari Barrow fanaŋ ɲanta miŋ loŋ na, Barrow luŋo miŋ na i be loo la ɲiŋ karannaalu, i buka i je, kaatu ite faŋo ye a fo le. I ko i ɲaa maŋ i je. Luŋo miŋ na i be Doctor Ceesay jaabi la, Mister President Barrow, i ye ɲiŋ ne fo ko i ɲaa buka ɲiŋ karannaalu je. I bee borita. Bari saayiŋ, it's a kind of contradiction. Niŋ naata a fo ko, President Barrow naata a fo n ye ko i ka moolu miŋ taa dookuwo la, foloo foloo they are Gambians and they are competent. I ka i la competence ɲiŋ, i ka a measure ɲaadii? I ka a measure ɲaadii le, because we want to know how they measure their competence. Because niŋ moo kiliŋo loota ko, kabiriŋ waatoo miŋ na bankoo be duuriŋ, moolu, Gambiya diŋolu be bori la, Gambiya diŋolu be faa la, Yaya Jammeh be moolu toora la, moo buka henda noo, alitolu karannaalu le, where were you? Ali le. Bari saayiŋ, wo moo kiliŋolu minnu ye a loŋ ko i ka ɲininkaaroo ke, where were they? Niŋ i ka wo moo kiliŋolu murundi naŋ to advise the president, then we are doomed. Ɲiŋ noŋ problemoo ti, fo ŋa tooɲaa fo. Misaali fee, karannaalu be nuŋ jee le, i siyaata. Bari President Barrow ye a kata le, a loota, Yaya Jammeh si a faa noo le, a maŋ a faa. Yaya Jammeh si kuwo bee ke noo le, a maŋ a ke, a be looriŋ. So niŋ wo President Barrow naata fo a loota, President Barrow ɲanta ɲiŋ ne loŋ na ko, aniŋ wo darajoo muumee bee, ŋa a la ɲiŋ kee kendeyaa miŋ bee fo, kaatu ko Yaya Jammeh si a faa noo le. Moo wo moo lafita Yaya Jammeh la. Crime maŋ tambi ɲiŋ bankoo kaŋ. Crime te keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ miŋ semboo warata, niŋ i ye i tuumi ko ite pareeta Yaya Jammeh le coup d'État. I si saatee bee faa, no problem. I si dorokoo waafi, no problem. I si kidoolu waafi, no problem. Bari niŋ i ko i ye ite tuumi le de, i lafita Yaya Jammeh la palaasoo le la, haa, wo is a worse crime. Anduŋ Barrow lafita nuŋ wo le la. So Yaya Jammeh could have killed Barrow. So niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ bee fo, n lafita le ka President Barrow hakiloo bulandi. N maŋ lafi. Wo nene buka lafi. Niŋ i ye a je n maŋ lafi lafita, a ye feŋ ne je wo dulaa to ate lafita miŋ na. Niŋ wo feŋo banta luŋo miŋ na, wo luŋo a be a koo dii la le, kaatu ate lafita miŋ na wo banta. Ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko a be keriŋ. So, walla President Barrow, luŋo miŋ na a be duuriŋ, moolu le be i kooma, moolu minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh la moolu, niŋ i ye kidoo tiliŋ i ye, i ka a fo i la ko ali n bee faa. Bari ntolu be, niŋ President Barrow be tu la daamiŋ, m bee be tu la wo le to. I ye ɲiŋ poliisoolu minnu ye a loŋ ko i bi jaŋ, because police is an institution. I ye kantarilaalu dii i la le, i ye kantarilaalu withdraw. Soojaroolu ye kantarilaalu dii i la le, i ye kantarilaalu withdraw. Ɲinnu maŋ ke individual ti, ɲinnu mu institution le ti, kundaalu le mu ɲinnu ti. Bii wo soojaroolu niŋ poliisoolu, wolu hayi naŋ bii be ɲoo faa kaŋ State House. Jumaa le be President Barrow kanta la? Soojaroolu bi taa mooroolu yaa, poliisoolu bi taa mooroolu yaa. Tili wo tili, poliisoolu le ka n call jee, i be complain na ko, in democracy, itelu le ɲanta tara la State House. Tili wo tili, soojaroolu se n kumandi jee, i be complain na ko, itelu le ɲanta Barrow kanta la, kaatu ko Gambia be ɲaamiŋ, ɲanta le ka Barrow protect. Bari alitolu maŋ Gambia diŋolu, alitolu ɲiŋ moo fuloo, ɲiŋ kafu fuloo miŋ be sonkoo la, over ka President Barrow kanta, alitolu ye muŋ ne ke? Niŋ alitolu ye feŋ ke nuŋ, ali ye feŋ noo nuŋ, ali ye Gambia je nuŋ, tonnuŋ nuŋ Senegalinkoolu ti naa, tonnuŋ nuŋ Nigerianoolu ti naa jaŋ, tonnuŋ nuŋ Ghanaianoolu ti naa jaŋ. Bari alitolu la katabaliyaa, wo le ye wolu sii jaŋ. Kaatu ko muŋ ne mu, Yaya Jammeh bankoo be wo le bulu. A ye moo bee ke mondiŋo ti. A ye moo bee ke kumandiŋ jelelaa ti. Ŋa a miira ɲiŋ ne mu kuwo ti miŋ be keeriŋ. Bari civilianoolu minnu ye a loŋ ko i be President Barrow kooma, i ye i la kuwolu bee tu jee, i ye i la feŋolu bee tu jee, i ye promisoo le dii ko wo civilianoolu, niŋ i pareeta i be doolu samba la soojariyaa la le, i be doolu samba la GRA, i be doolu samba la SIS. Wo fondinkeelu biriŋ i pareeta, i ye muŋ ne ke, coalitionoo, i naata muŋ ne ke, i ye wolu selectionoo ke ɲaamiŋ, i ye i tomboŋ. Minnu ye baadiŋolu soto jee, i ye wolu taa, i ye i dundi army. Minnu maŋ baadiŋ soto, i ye wolu fili jee. Wolu hayi niŋ be hayti hayti la karoo bee la. Anduŋ ɲinnu le ye niyo laa niŋ President Barrow waatoo miŋ na ɲiŋ soojaroolu niŋ poliisoolu minnu be yiiri yaara la bii. Kabiriŋ waatoo miŋ na i ye kantarilaalu buusi President Barrow la, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye President Barrow niyo tu laariŋ banta le. Ɲinnu le mu fondinkeelu ti minnu ye a loŋ ko joo te i ye jee, President Barrow faŋo maŋ i loŋ, a maŋ doolu too loŋ. Ɲinnu le mu fondinkeelu ti minnu ye a loŋ ko i ka banjaloo ke President Barrow la bundaa to Yarambamba, ka a je ko janniŋ i be futa la President Barrow la, i be itolu le foloo baŋ na. Baadiŋolu, janfaa mu tawunteeyaa le ti. Ali n kana soŋ janfaa la, tawunteeyaa loŋ. Ɲiŋ fondinkeelu ye a kata. Suuta tili, kibaaroolu be finti la itolu le kaŋ, Barrow be daa wo daa, ɲinnu be jee be a dii la n na. Ŋa moolu too laa jee, waati wo waati n niŋ i la telefonoo be ɲoo koto. N be duniyaa fiiri la. Bari ɲinnu hayi naŋ bii be siiriŋ. Minnu ye a loŋ ko wolu le maŋ feŋ ke, minnu ye a loŋ ko wolu le ka a fo moolu ye President Barrow te kari la ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu le ka a fo ntolu ye ko President Barrow maŋ kari, minnu ye a loŋ ko wolu le ka a fo ntolu ye i maŋ ɲiŋ loŋ ko President Barrow loŋ presidentoo ti, bii wolu le taata, wolu le be a enjoy kaŋ koteŋ. Moo kendoolu, i ye doolu, especially within the army. Ali ŋa a jiibee doroŋ muŋ ne be keeriŋ. Bari niŋ moo be fo, n foloota daameŋ, wo le mu Social Security ti, ŋa ɲiŋ loŋ ne ko, president ye Alpha kafoo le londi, yaamarilaalu minnu ye a yaamari, i maŋ a yaamari kuu, kaatu in the first place, wo yaamari kafoo maŋ ɲaŋ na noo la, i ka a fo miŋ ye Commissioner about the Social Security, a maŋ ɲaŋ na noo la. Board le be Social Security la, wo board wo le ye semboo soto. Niŋ board taata fo i korita i la dookuwo la, wo waatoo le i ka naa ɲiiɲaŋo le ke. Bari board ye a la dookuwo ke. Board ɲanta miŋ ke la, a ye wo le ke. Suluu saajiimaalu le bi jee. Board ye kisikisiroolu ke, i ye a je ko ɲiŋ doolu mu suluu saajiimaalu le ti. M batu ŋa wolu foɲondi foloo, bayiri niŋ i naata a jiibee, dindiŋo maŋ ɲaŋ na tara la dookuu dulaa ka a la alifaa siŋo saŋ. Niŋ i ye a tara wo alifaa be kuu kendoo la, because m bee ŋa a loŋ ne a maŋ jari ŋa muru wo kaŋ, Manjaŋ naata miŋ na. Manjaŋ naata reform le la, bari Gambia ŋa jumaa le ke n jawo ti, wo le mu dookuulaa ti. Niŋ dookuulaa naata departmentoo faŋo to, i ka i moyi le i dammaalu be siiriŋ i be kooma kumaroo la, i se i moyi saayiŋ, hey, saayiŋ ntolu ŋa boosu soto. Hani n na foraati dulaalu faŋ a ye jee soroŋ ne. Hani n na janankara baraboo ke daameŋ faŋ a ye jee soroŋ ne. Muŋ na muŋ foraati le be i nooma dookuu dulaa, ite, i ka ite joo. Out of 2 million people, ite, you are lucky to get that job. Every month i ka ite joo, moo jelu le be siiriŋ marsee kono, minnu ye a loŋ ko i maŋ i la fiiri feŋolu faŋolu laa dulaa soto? Moo jelu le bi jee minnu ye a loŋ ko i maŋ dookuu dulaa soto? Moo jelu le bi jee minnu ye a loŋ ko i buka hani butuutoo soto fo karoo ye faa? Moo jelu le be Gambia jaŋ minnu ye a loŋ ko Gambia diŋolu le, i ka baluu niŋ sadaa le la? Bari ite taata i ye dookuwo soto, i maŋ Ala tentu de. I ko i be fuwaaroo taa la ka wo kunaamu ka kuwolu ke. Ɲiŋ ne ye a saabu i ye Modou Camara suspend. Kabiriŋ i ye Modou Camara suspend, ŋa a fo moolu ye le, ɲiŋ kuwo, Secretary General le be a kuwo kooma, former Secretary General Habib Drammeh. Bari now, n na investigationoo ye lead le, this is more than Habib Drammeh alone. N naata miŋ discover wo le mu ɲiŋ ti ko, yaara faŋ, Habib Drammeh niŋ a la wo vous, minnu ye a loŋ ko wolu le ka presidentoo advise, wolu le denta kaŋ na ka a je ko ka Mabudu Njaay faŋo samba naŋ ka a ke minisita ti. Kaatu ko muŋ ne mu, Amadou Sanneh, a lafita bankoo la kodoo protect la. Amadou Sanneh, ɲiŋ dépense jawolu minnu ye a loŋ ko i be keeriŋ, i buka feŋ dundi fo ka a fintindi, a lafita wo talaa la. Amadou Sanneh, ɲiŋ moto borondoo niŋ moto sambaalu miŋ be keeriŋ na bankoo kaŋ. Ntolu Gambia, we are very obsessed with vehicles. Moto, m be ɲiŋ moto ɲiimaalu saŋ na, 600,000, 700,000, 1 million, moto miŋ ye a loŋ ko a te moo samba la, niŋ a maŋ ke i la musoo niŋ i diŋo ti. Bari ite be dookuwo la daamiŋ, moto miŋ faŋo ɲanta dookuulaalu samba la, wo moto te jee. Misaali fee, ali ŋa a jiibee, let's talk about na lopitaanoo. Misplaced priority. Bii na lopitaanoolu to, kuraŋo ka faa dulaa ka dibi. Bii na lopitaanoolu to, booroo buka soto. Bii na lopitaanoo to, penkoo buka soto. Bii ntolu la jaŋ, saasaa miŋ dooyaata saasaalu bee ti, niŋ a ye i maa, i si a fo ali a samba Senegal. Ntolu te a jaara noo la. Tili wo tili, ali ka a je le social media. Tili wo tili, ali ka moolu je le i be donationoo ɲini la moolu ye for overseas treatment. What is wrong with our hospital? Bari ŋa moolu soto in the health department, minnu ye a loŋ ko million motoo le be i bulu. Ŋa moolu soto na health department to, minnu ye a loŋ ko i ye million koridaalu le soto i yaalu to. Bari i ka moolu miŋ jaara, paracetamol miŋ mu paracetamol ti, wo te lopitaanoo to, because they don't care. Kaatu ko muŋ ne mu, itelu diŋolu buka taa wo lopitaanoo to. Niŋ itelu diŋolu saasaata, i ka i samba private hospitalolu to. Daamiŋ ye a loŋ ko i be jaararoo soto la, jaararoo kendeyaariŋo, aniŋ i be feŋo bee soto la wo lopitaanoo to. Niŋ i dunta Gambia la ɲiŋ public lopitaanoolu to, wallahi, lopitaanoolu ɲanta ke la jaarali dulaalu ti, bari lopitaanoolu keta disease carrier ti, minnu ye a loŋ ko niŋ i taata jaararoo la jee, i niŋ saasaa miŋ maŋ duŋ jee, i niŋ wo le ka finti naŋ jee. Muŋ na ɲiŋ fanaŋ si ke noo kayiroo ti? Gambia, ali ŋa balafaa ɲoo ye. Ɲiŋ bankoo mu ntolu le taa ti. Hadamadiŋolu, ali ŋa invest ɲoo ye. Hadamadiŋolu, ali ŋa ɲoo maakoyi. M be ɲoo maakoyi la ɲaadii le? I be i taa le taa la, i ye moolu taa tu jee. Bari ite ye i taa taa, i ye moolu taa taa, ite ye a mira wo be i wati la le, i taa be i bulu, moolu taa be i bulu, a bee ka duŋ ɲiŋ kono kiliŋo le kono. Ɲiŋ konoo miŋ ye a loŋ ko moolu taa faŋo te kuŋ na jee, bari i ye i bee cika i ye taa, niŋ i ye konoolu je i ko tinkileelee, ŋa mira ɲiŋ ne be keeriŋ. Moo bee be giridiiriŋ, moo bee be habu-haburiŋ, moo bee be a bii la ɲoo koto. Moolu ɲaa be a la, kuu te keeriŋ. Ŋa mira ɲiŋ ne be keeriŋ. Misaali fee, ɲiŋ Alifaa Kafoo miŋ loota, a maŋ ɲaŋ na loo la, board le be jee. Bari fanaŋ, bari ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ Alifaa Kafoo, Vice President wo le be a oversee kaŋ, the office of the Vice President. Ousainou ye a kata ɲiŋ bankoo kaŋ baake. M maŋ wo moo je in this Yaya Jammeh struggle, miŋ struggle ta ka tambi Ousainou Darboe la. M maŋ moo je miŋ bataata ka tambi Ousainou Darboe la. Kaatu ko Yaya Jammeh bataa wo bataa laa hadamadiŋo kaŋ Gambia, a bee laa Ousainou kaŋ. A nendiroo teŋ, a liparoo teŋ, a sorondiroo teŋ, a konnanteyaa teŋ. Ŋa mira ɲiŋ ne be keeriŋ. Walla Baaba Ousainou, Gambia diŋolu be i kooma le, bari Gambia diŋolu be i jiibee kaŋ ne. Gambia diŋolu be i kooma 100%, Gambia diŋolu be i jiibee kaŋ. Your legacy must live on, because i ye a kata le, i kutu katoo laa a kaŋ. Wallahi, moo bee ye wo loŋ. Gambia duuta, Gambia warata, a dooyaata. Luŋo miŋ na i ye Solo Sandeng muta, jumaa le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a fintita? Ousainou Darboe. A ye kafoo moolu kumandi. A ko i ye ko ali i lamoyi. A ko i ye ko, niŋ Solo si faa ɲiŋ bankoo ye, Solo dindintoo, ntolu ka muŋ ne baluu? A naata muruŋ a ko i ye ko, feŋ wo feŋ niŋ a ye a tara a be executive le, n lafita le ali ye bula n nooma. N maŋ lafi moo ye tambi n ɲaato. Nte le be tambi la ɲaato. Alitolu bee bula n kooma. Ɲiŋ kamma la n ka finti n ka taa moo miŋ waliŋ banta, moo faalaa loŋ. Kese foloo miŋ be fayi la, a si duŋ nte foloo sisoo kono. Karannaalu le, fo karannaalu ti jaŋ wo luŋ? Fo oppositionolu ti jaŋ wo luŋ? Fo député ti jaŋ wo luŋ? Fo MP ti jaŋ wo luŋ? Fo wo former governor ti jaŋ wo luŋ? Fo Seedy Njie ti jaŋ wo luŋ? Bari waati jumaa le suwo kuuta fo n ɲinata. Baaba Ousainou ye a kata, a ye kutu kata laa a kaŋ. Bari Ousainou be cross, a be dulaa to daamiŋ ye a loŋ ko jee is a crossroad. Kaatu niŋ mansakundaa maŋ a kata, Ousainou be wo mansakundaa le kono. Wo mansakundaa advice, niŋ i maŋ i la advice o moyi, i la bakaasoo ti ka i finti, i kaŋo ye jamfa, i la legacy will live on. Bari niŋ i ye tembe ɲiŋ kuwolu to minnu ye a loŋ ko i be keeriŋ teŋ, i maŋ diyaamu, i maŋ diyaamu, sanji luuloo ka naa le. Ŋa a loŋ ne ko Social Security la ɲiŋ investigation o be Office of the President ne, bari president wo le ye a committee londi. Anduŋ n sonta le ko moolu minnu ye a loŋ ko wolu le bi jee, wolu mu moolu le ti, moolu minnu ye a loŋ ko i la makaamoo warata. Anduŋ moolu loŋ, moolu minnu ye a loŋ ko n se laa noo i la le. Because niŋ i ye Lamin Samateh jiibee, ate le mu chairman o ti. Lamin Samateh, ate le fanaŋ mu chairman o ti Public Service Commission. Walla wo maŋ ke makaamandiŋ ti. Bari moolu miŋ ye Lamin Samateh loŋ, n niŋ moo jamaa diyaamuta, i ye a la tiliŋo le fo n ye, i ye a la dookuu noo le fo n ye. I ye kuma doo fanaŋ fo n ye a la kuwo to, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ a naata tooɲaa fo la, a buka le ko Alieu Momar Njie, a buka moo ɲaa kono jiibee. Anduŋ a buka sila moo la. Anduŋ veteran loŋ in the civil service. I jikita le ko, wallahi, feŋ wo feŋ mu tooɲaa ti, Samateh be tara looriŋ wo le kaŋ. Bari feŋ wo feŋ jenketa, Samateh te soŋ na, a be jari la a ye laa a ye i foɲo dookuwo la. So ɲiŋ m be wo fo la a la kuwo to, miŋ ye a loŋ ko ŋa ɲininkaaroo ke moolu la. Niŋ wo bota jee, moo fulanjaŋo, wo le mu Tamu Njie ti. Tamu Njie be nuŋ dookuwo la NIB le. You know, a bota wo to, ate keta former governor ti, a keta former managing director ti Continent Bank. Wo bank miŋ ye a loŋ ko i ye moolu la kodoo bee domo Yaya Jammeh la waatoo la, a bank boyita. Continent Bank, a nene keta wolu fanaŋ na managing director ti le. Anduŋ fanaŋ, in the 90s, a keta chair ti le Board of Directors, Social Security. Anduŋ i ye ɲiŋ fo fanaŋ ko specialist o loŋ niŋ a naata National Assembly subject matters. So, walla wo fanaŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko jikoo be a la kuwo to. Moo sabanjaŋo wo le mu Crispin Gray Johnson ti. Ate duŋ, i ko ate mu former ambassador ti to United Nations, bari fanaŋ a keta minister ti le Yaya Jammeh la mararoo koto, londoo santonkoolu miŋ ye a loŋ ko i ka a fo le higher education. So walla wo fanaŋ bi jee le. Bari Alieu Ngum, miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ keta, janniŋ Yaya Jammeh bi naa, permanent secretary loŋ Finance, Ministry of Finance, janniŋ Yaya Jammeh bi naa. Bari biriŋ Yaya Jammeh naata, a keta Secretary General ti le Jammeh ye, fo waatoo miŋ ye a loŋ ko i be a bayi la, bari ate faŋ mu Tujerenkoo le ti. So, ɲinnu loŋ kuwo ti minnu ye a loŋ ko i bi jee. Anduŋ Nelly Taylor fanaŋ, ate fanaŋ one time a mu finance director ti GAMWORKS, anduŋ fanaŋ a ye board of director yaa ke le Social Security, walla ate fanaŋ ye kuu loŋ Social Security le miŋ ye a loŋ ko a maŋ a kumpa. Aniŋ Ɲaalo Barrow, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Commissioner of Labour ti, ate le dindiyaa te ti, bari ate fanaŋ ye a la dookuwo bee ke Labour Department ne. So, ɲiŋ ne ye a saabu, i ye waatoo miŋ dii ɲiŋ commissioner la, wo le mu kari kiliŋ ti. Anduŋ ŋa ɲiŋ loŋ ko lookuŋ kiliŋ ne tuta i ye. Fo itelu fanaŋ bi naa le i ye a fo ko i ye i so waati la baŋ, bayiri ɲiŋ maŋ ke jiibeeri kuu ti. Manjang be miŋ na, m bee ŋa a loŋ ne. Manjang is good for this country. Manjang is a future leader of this country. People like Manjang, these are the kind of people we need in this country. Minnu ye a loŋ ko i be kunturoo ke la suŋolu la, i la suuɲaaroolu to, aniŋ i la ɲiŋ dontoro fuuriŋolu to. Bayiri m bee ŋa a loŋ ne. Social Security, i dammaa le ye ɲoo dontoŋ dontoŋ na kodoo miŋ na, a bi taa fo dalasi miliyoŋ 100, dalasi miliyoŋ 30. Bari President Barrow ye ɲiŋ fo n ye ko miliyoŋolu wolu maŋ ke feŋ ti, they are normal. Because niŋ i naata ntolu Gambiyankoolu ɲaa koto jiibee, niŋ i ko mansakundaa ye miliyoŋ 200 le dépense, a ka siyaa ntolu ɲaa koto baake le, bari it's normal. Nothing is normal in that, Mr. President. Miliyoŋ 200, based on traveling, nothing is normal in that. Nte ŋa a miira president o ɲanta miŋ ke la bii, wo le mu niŋ a be taama la, aniŋ moolu miŋ ka taa ɲoo la, i ye a talaa. Ɲiŋ clerk ndiŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i fandi plane o kono i niŋ i ka taa. Ɲiŋ secretary ndiŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i samba. Ɲiŋ protocol minnu ye a loŋ ko i ka i samba. Minister minnu ye a loŋ ko i ka i samba. N ko President Barrow dammaa le ɲanta bula la plane o kono, commercial flight. a ye bula plane-o kono, wo waatoo le ntolu be a loŋ na ko, tooɲaa, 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 bataa miŋ be laariŋ n na alifaalu kaŋ, bataa miŋ be laariŋ n na musoolu kaŋ, musoolu hani naŋ marisee kono i maŋ siidulaa soto, mariseelu bee niŋ jiyo, siloolu bee niŋ dinkoolu, kuraŋo buka soto, booroo buka soto, feŋ maŋ tara taama kaŋ, tonduŋ ntolu be a loŋ na le ko, President Barrow is our people. President Barrow is our man. Bari, niŋ plane-o ka luwaasi, ka bo Gambia jaŋ ka taa fo America, waati wo waati i ɲanta wo plane-o joo la le, then we have a problem. We have a problem. Let us cut our clothes according to our size. N ko bataa meeta le. Bataa meeta le. Bari niŋ i naata a jiibee, Mamburi Njie, a be commission-o to. Muŋ ne ye a sii commission-o to? Suuɲaaroolu miŋ keta Yaya Jammeh jaŋ, Mamburi Njie as a secretary general, a ye cheque jelu le sign ka Gambiyankoolu jamfaa ka a dii Yaya Jammeh la. I ye naa Amadou Sanneh, miŋ ye a loŋ ko a la consciousness, a la loyalty to the Gambia, wo le ye a saabu Yaya Jammeh ye a muta, a ye kaŋo laa a kaŋ, a ye a buutee, a ye kuwo bee ke a la, a ye a soroŋ fo waatoo miŋ diyaata a ye. Amadou Sanneh bii a be daamiŋ, ndeysaan. Londoo be a bulu ko munoo, bari Yaya Jammeh ye a damage. Wo Amadou Sanneh naata, wo be wo dookuwo miŋ bee la, ka a je ko mansakundaa la dépense-o ye kaaɲaŋ, ɲiŋ kamma la fuwaaroolu fanaŋ se uplift in this country. I ye wo bondi, i ye sunkaɲoo samba naŋ. Mamburi Njie naata, fo i ye a mira Mamburi Njie niŋ a naata, a niŋ moo kendoo le be dookuwo ke la, hani a be a ɲoŋ sunkaɲoolu le samba la naŋ dookuwo la. This is why Mamburi Njie be moolu kono le, minnu ye a loŋ ko i ye Ablaye Thiam recommend, Ablaye Thiam miŋ ye a loŋ ko sunkaɲoo loŋ. Ali ŋa tooɲaa fo. Ablaye Thiam ye n na 1.7 billion dalasi, a ye wo le ci ka a dii Yaya Jammeh la, a ko ate ye wo donto wo la. And you know what happened? Social Security, bankoolu miŋ bee be Gambia jaŋ, all the commercial banks in the Gambia, i ye account-o soto a bee to. What is wrong? What is the problem? Muŋ ne ye a tinna Social Security be account-o soto la bank 12 to Gambia jaŋ? Bank kiliŋ maŋ kaaɲaŋ, bank fula maŋ kaaɲaŋ, bank saba maŋ kaaɲaŋ. Fo ɲiŋ bankoolu bee to. Ŋa miŋ discover wo to, i ye a loŋ muŋ ne wo ti? Niŋ i taata i ye ɲiŋ account-olu yele with these Nigerian banks, ali ŋa n hakkiloo tu Nigerian banks and Nigerian investment in this country. Ali ŋa n hakkiloo tu. Ntelu, we are not xenophobic, but we should safeguard our sovereignty and the interests of the Gambian poor people. Niŋ i ye samba ɲiŋ dulaa to, i niŋ wolu ka d'accord le, i niŋ i ka d'accord miŋ na, wo le mu every interest on Social Security, i ka 10 percent ne ciki ka a dii Ablaye Thiam la. 10 percent. Out of that, wo 10 percent o, Ablaye Thiam now going to give money to Mamburi Njie. This is why Mamburi Njie ko ali ŋa Ablaye Thiam ke jee. Ablaye Thiam miŋ ye a loŋ ko niŋ a taata commission o to, fo ntolu doolu, a ka ke ɲaadii le, n jusoo kamma, fenteŋ kamfaa miŋ ye a loŋ ko a ka n muta. Moo kiliŋo ka n na kodoo muta ka a futu farta, ka pensionaalu la kodoo muta ka a futu farta, a diyaata a ye ɲaameŋ. Ntolu ŋa a miira bii, ɲinnu ɲanta tara la investigation o kono le, ŋa i lamoyi buloolu to, n be i kundu kundu la somondaa wo somondaa, n ka taa i kamma naŋ remand, ka i samba kiiti dulaa, niŋ kiitiyo kuntuta, ŋa i murundi back to remand. Bari Gambia ka suŋolu le celebrate, Gambia ka suŋolu le promote, Gambia ka suŋolu le kidimandi, Gambia ko suŋolu le mu i la seehoolu ti aniŋ alaajoolu. Ŋa a miira ɲiŋ ne be ke. Niŋ i ye suuɲaaroolu ke, i ye taa Maka, i ko ntolu ye, itolu mu alaaji le ti, mu alaaji. Ite mu saalaaji le ti, i maŋ ke alaaji ti, because suŋo miŋ taata Maka, a ko ate hijita, wo maŋ ke alaaji ti, wo mu salaaji le ti. So, wo le be i la kuwo to. So, m bee ŋa ɲiŋ je le. So, wo le ye a saabu Gambia, ali m bee ŋa diibeeroo ke. Kuu kiliŋ bi jee, a kummaayaata baake. Gambiyankoo bee sonta ɲiŋ na. Kabiriŋ ŋa santonkoolu, fo a duumankoolu, fo tendaatonkoolu, aniŋ fo santoolu to, m bee sonta ɲiŋ na ko Manjaŋ be dookuwo la. M bee sonta ɲiŋ na ko Manjaŋ naata reform le la. Bari saayiŋ muŋ ne be keriŋ, i ye Manjaŋ, i fele i ye a sindi. Anduŋ, Manjaŋ mu foroo le ti. Bari ɲinnu minnu ye a loŋ ko i ye suuɲaaroo ke, i bi taa commission to i la suuɲaaroo loota. Niŋ ɲinnu mu foroo ti nuŋ, niŋ i ye dookuu be dookuu to dii la, i si a fo i ko hani ko, ŋa m batu foloo, bari ntolu tookuyaata le. Manjaŋ ye a sindi le, i taata i ko i be a la joo dii la a la, a ko i ko a maŋ suula wo joo la, because a maŋ wo dookuwo ke. A be siiriŋ suwo le kono. Bari mansakundaa ye ɲiŋ ne fo ko taa sii suwo kono, kana dookuwo ke, m be i joo la le. Manjaŋ ko a maŋ ke sadaa daanilaa ti. fuwaaroo la kodoo la, i ye a tu jee, ate maŋ tara dookuwo la, muŋ ne ye a tinna i be a joo la? Bari ɲiŋ ne be keeriŋ. I maŋ a je bii, Mamour Ndiaye ɲolu wolu le be top. Ablaye Thiam ɲolu wolu le be top. APRC député kotoolu wolu le be top. APRC la governor kotoolu wolu le be top. Niŋ i ye a fo i ko i kana a fo. N si a fo fo ŋa a fo ti ka fo. Because muŋ ne mu Gambia ntolu bee le denta jaŋ ne. Ntolu te soŋ na jaŋ ye tiiɲaa. Kabiriŋ jaŋ tiiɲaata, m bee le kafuta ɲoo la ŋa keloolu ke, ŋa jaŋ samba naŋ ka a dadaa. Ŋa miŋ je kunuŋ, niŋ ŋa wo je bii, ŋa miŋ ke kunuŋ, m be wo le ke la bii. Anduŋ Gambiyankoolu maŋ tara siinoo la koteŋ. Kaatu ko i hakkiloolu kibaarita le saayiŋ. Hakkili wo hakkili niŋ a kibaarita, wo hakkiloo buka siinoo noo. Bituŋ baadiŋolu, n lafita ɲiŋ ne fo la, m be Vice President la office jiibee kaŋ ne, bayiriŋ President Barrow, a ye kafoo loo, a maŋ kafoo tu ate faŋo la office, bari a ye kafoo samba le a ke Ousainou Darboe koto, ko Ousainou Darboe ɲiŋ alifaa kafoo jiibee. Moo bee be siiriŋ m be a jiibee la fo, Manjai be a muluŋ na naŋ fo i te a muluŋ na naŋ. Moo bee be siiriŋ i be a jiibee la fo, ɲiŋ Ablaye Thiam a be tu la jee le fo a te tu la jee. Moo bee be siiriŋ i be a jiibee la ko, fo Social Security, i ye n na kodoolu miŋ donta a be joo la le fo a te joo la. And the last thing, m be miŋ fo la ɲiŋ programme, bari ite miŋ be kumandiroo la i fanaŋ hakkiloo soto, i lamoyi fo niŋ ŋa line-olu yele foloo. Niŋ wo nte i ka n na stream disturb baa, baa, baa ke. Haa. So, niŋ i naata a jiibee, Ablaye Thiam niŋ Mamour Ndiaye, they are close friends, the same age. Itelu le ka taa ɲooyaa. Niŋ i naata a jiibee bii, puru Manjai ye tara Social Security, wo maŋ ke Mamour Ndiaye la interest ti, kaatu ko muŋ ne mu, ŋa ɲiŋ kisikisi ŋa a loŋ. Mamour Ndiaye la musu fulanjaŋo, a ye mortgage taa Social Security. And a ye mortgage taa Social Security, wo buŋ ɲiimaa niŋ wo buŋ jaŋo, wolu they are the most expensive building Social Security ka minnu mortgage. Wolu they go up to 4 million dollars. Waatoo miŋ na i be a taa la, wo waatoo wo be 4 million dollars le. Bari ɲiŋ temboo to, wo la value bi taa fo 7 million dollars. Wolu lemu koridaa jumaa ti? Biriŋ alitolu miŋ ye Bruce B loŋ, Afrimed be daamiŋ, Afrimed kooma, koridaalu bi jee minnu ye a loŋ ko Social Security la koridaalu loŋ. Itolu fankamaalu, itolu minnu ye a loŋ ko i mu minister ti, itolu minnu ye a loŋ ko itolu le nakita Yaya Jammeh bala, itolu dammaalu le taata i niŋ ɲiŋ Ablaye Thiam, i ye wo koridaalu taa, i ye a talaŋ talaŋ ɲoo teema. Doolu ye a dii i la musoolu la, doolu ye a dii i diŋolu la, doolu ye a dii i la cepeelu la. Ŋa a miira ɲiŋ ne be keeriŋ. So Mamour Ndiaye niŋ Manjang bi jee, wo juloolu be joo la le diyaakuyaa. Bari niŋ ate le ye ɲiŋ doŋ ke jee, moo miŋ ye Yaya Jammeh so 1.7 billion na, n na kodoo, fo wo korita le ka Mamour Ndiaye so 7 million na, puru a ye tu wo palaasoo to. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu programme ti bii. M be alu tentu la, m be alu jayi la, bituŋ n ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko ali niŋ ali tere kanuntewo Pamulu Bojang, Global Properties aniŋ Yaye Instant Services, wolu le buloo be n na ɲiŋ programme koto bii. Bituŋ ɲiŋ temboo to, m be line-olu yele la le bii fanaŋ. Ite miŋ be kumandoo la, m batu ŋa ite stop foloo. M be line-olu yele la le saayiŋ saayiŋ, m be a tara la le. M be WhatsApp number miŋ fo la, wo le mu 7343125, wo le mu n na WhatsApp ti. 7343125. Gambiyankoolu, ali kana wo WhatsApp kumandi. Hani ye a tara WhatsApp le be ite bulu, kana wo WhatsApp kumandi. Wo ɲiŋ WhatsApp 7343, wo is reserved for the diaspora. So, alitolu minnu ye a loŋ ko ali be Gambia, ŋa commune dii ali la le, commune naŋ is a free call, wo sooneyaata jee. 6999130, 6999130, walla 2999488, 2999488, wo le mu n na Gambia number ti. So, n na WhatsApp number be ke la 7343125, 7343125, wo le mu n na WhatsApp number ti. So, wala wo kamma doroŋ ŋa line-olu yele ɲiŋ temboo to, niŋ m be kumandiroolu ke la, ŋa n na opinionolu fo, n na miira kuwolu, bari Dukare, moo kana moo neŋ, moo kana nendiroo fo jaŋ. Bari Home Digital FM buka nendiroo taa, anduŋ fanaŋ miŋ be keeriŋ buka nendiroo taa. M batu ŋa ɲiŋ koolaa foloo taa ŋa wo jiibee. Salaamu aleykum. Salaamu aleykum. Radio talaa, i la radio talaa, i la radio talaa. I la radio talaa walla i jamfa radio la. Bisimilla, salaamu aleykum. Tana wo tanunte. I bee bi jaŋ. Alhamdulillahi, too diimaa duŋ? Musa. Musa Dikere, bisimila Musa, programme. Tanaŋ tanaŋ, bisimila. N be jama kumoo miŋ fo teŋ, a maŋ ɲaŋ na ka ɲoo soto kuu ti faŋ. Wo le mu tooɲaa ti. I ɲanta manke moo bila. Moo miŋ ye a loŋ kabiriŋ a siita, a kuloo miŋ dookuu, m bee ŋa a moyi le. Wo le mu tooɲaa ti. Saayiŋ, n be kiliŋ waati, n ye miŋ dookuu, i ye a bee kasaara, ŋa wo fanaŋ moyi le. Saayiŋ moo miŋ naata saayiŋ, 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 jee faŋ fa, ko jamaa dundi moolu la pojoo kono. N maa le ko bondi la. Niŋ kuruyaa. Wo le mu tooɲaa ti. Kuruyaa le bi jee, kuruyaa le ko, exactly wo le bi jee. Kuruyaa le bi jee. So, ɲanta n faŋ kalamuta le. Ɲanta loŋ na ka miŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, a maŋ ke kuu kendoo. Haa de. So, espérons que Manjaŋ bulu ma. Abaraka baake n baadiŋ, abaraka baake. Abaraka, abaraka baake. M batu ŋa ɲiŋ doo taa from the diaspora. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fa Lamin naŋ Ohio. Lamin, bisimila, US Ohio. Bisimila, Lamin. Fa nte ŋa a miira problemoo taata a naata janniŋ n be wuuroo ke la ŋa continue teŋ. Partisan politics, Gambianolu be wo le tu la jee. Ka a fo nte mu UDP ti, i be sitoo kontoŋ, nte mu APRC ti, i be sitoo konkoŋ na sanji 10 niŋ feŋ. Wo party te atelu la committee daa la niŋ. Aha, m be i moyi kaŋ. Kate fayo. Allô? Moolu naata karte ɲinoo la. Ŋa a landi i ye niŋ i maŋ wo saatoo. Allô? I ka wo le ke. Hello? Hello, m be i moyi kaŋ ne, m be i moyi. Banku develop, i ka wo le ke. Partisan politics. Ka a fo ntelu mu ɲiŋ party. Haa, n ko Gambia, m batu ŋa ɲiŋ taa baŋ ŋa ate won bili sa. Ka a le de ke ti so ko. Moolu le, n ko moo kana ɲiŋ line doo call, n ko moo, bari diaspora, n ko moo kana ɲiŋ line doo call, bari ali be a call la doroŋ, baadiŋolu, n ko n na ɲiŋ line doo ŋa miŋ dii 7343125. Hani a tara ali be Europe le, ali kana call niŋ directly la, only WhatsApp lafita wo la, ali kana direct call ke, please. Ok, m batu ŋa ɲiŋ doo taa ŋa wo jiibee. Assalamu alaikum. Allô? Allô, yes. Hello? Hello? Hello, hello, m be i moyi kaŋ ne, m be i moyi kaŋ ne, i too diimaa duŋ? Ok, m batu ŋa naa Gambia jaŋ koteŋ. Gambia, n ko ali kana ɲiŋ number call, bari i ka a je Gambianoolu le ka tu la call la waati wo waati. Ali ɲiŋ doo tu diaspora nkoolu fanaŋ ye dukare. M batu ŋa ɲiŋ doo taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Amadou Kota. Yee, i la radio talaa domandi, i too diimaa duŋ? Nte fanaŋ mu Kurumu, Ibrahima Kurubali, i be Kairaba. Ibrahima Kurubali, i be kumandiroo la muntoo le? Non, a maŋ ke Kurubali. Yoo, yoo, saayiŋ i be kumandiroo la muntoo le? Nte be kumandiroo la Foɲi le. Yoo, bisimila i programme to. I la programme ŋa a moyi le, bari tenkaŋ ne kanata m bulu. Docteur, domandiŋ senkaŋ no, a continuer call back. Bisimila, baraka baake, baraka. Ate ko ŋa a senkaŋ a ye, after a si naa call back, ka a senkaŋ a ye. Ŋa miŋ bee fo, ŋa muru ŋa wo bee senkaŋ ite ye. M be a senkaŋ na le, bari ko niŋ Ala ye bee jee si saama la de. Salamu aleykum. Hello, Faawo. Naamu, too diimaa duŋ? Manduwa. Bisimila programme to, Fatoumata. Alhamdulillahi. Moo kende. Haa. Manjaŋ ɲanta muruŋ na. Wo le mu tooɲaa ti. Abaraka baake, moo kende, abaraka, abaraka. Yoo, m batu ŋa ɲiŋ doo taa. Hello? Bari ŋa a fo i ye le, n ko ali kana ɲiŋ number call, ite ka tu la ɲiŋ number call le, i be moolu joroŋ na, ite mu jumaa le ti? Hello? Dimanche. Ali kana ɲiŋ number call, n lafita wo dii la diaspora le la. So, alitolu ye daŋ ali la number dammaa to, niŋ ali maŋ a soto, ali ɲanta a loŋ na le ko moo doolu le bi jee. Bari niŋ ŋa ɲiŋ number dii ali la, ali ye naa ali ye kumandiroo ke wo fanaŋ daa. Ka saabu le niŋ ŋa diaspora soto on the WhatsApp, n ka i joloŋ. Ali ŋa ɲoo maakoyi dookuwo to, i si a je dookuwo ɲiŋ si sooneeyaa noo ɲaamiŋ. M batu ŋa ɲiŋ doo taa, bituŋ i ye a je le a be calling ne koteŋ. M batu ŋa ate taa saayiŋ ŋa daha a bulu. Salam, hello? Ŋa a miira ɲiŋ de, n bi naa special landline ne ɲiŋ na for the diaspora. Bari i ye feŋ wo feŋ dii for the diaspora, Gambianoolu be jee call la le fanaŋ. Be mari be ɲiŋ noŋ taa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Too diimaa duŋ? Bubakar Mane, Buffalo. Bubakar, bisimila, tariyandi domandiŋ, tariyaa, bisimila. Niŋ i be a bondi la, a bii koteŋ. Niŋ a ye a loŋ a be bo la jee. Haa. A ye muŋ dii noo, wo le naa ka koteŋ. A ka a bii le koteŋ baake faŋo. Yoo, a ka a fo le ɲoo kaŋ, bari ŋa a bii, wo le ke laaso. Wo le mu tooɲaa ti. Yoo, abaraka baake. Bisimila, abaraka baake, abaraka, abaraka, abaraka moo kende. Assalamu alaikum. Hello. Ok. M batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa, ŋa wo fanaŋ jiibee in the diaspora. Ok. Moo jamaa le be kuma. Ok. Assalamu alaikum. Hello. Hello? Yes, m be i moyi kaŋ ne. Hello, miŋ be keeriŋ noo. Miŋ be keeriŋ noo, i be kumandoo la muntoo le? Angleterre. Angleterre, ok, bisimila programme to. Yoo, nte contribution o meŋ ti, i ka miŋ fo kuu sotoriŋ noo, aduŋ i la programme ka diyaa. Bari ŋa a miira noo ye a daa bo de, naata Barrow maŋ ti, ate ɲanta i foɲo la jee le. A ye mansakundaa bula jee. Ka janne, ka a fo ɲaadii, i maŋ ntolu see domo, i ye n kuu le. Haa. Nte la wo loŋ nte la contribution o ti. Wo le mu i la contribution o ti, abaraka baake. A ko niŋ mansakundaa maŋ tara tilindiŋ, Darboe ɲanta i foɲo la le. Kaatu ko i maŋ tulu see domo, i la dindi ka koyoo ke tulu see ti. Abaraka baake, i la kumoo beteyaata baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. M batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalamu alaikum. Naamu, too diimaa duŋ? Bisimila, ka baa fita. Toubacouta, Toubacouta. Oh, Toubacouta, ok, bisimila programme. Yeah, dookuu le maŋ n jaaxal domandiŋ. N ka tara ɲiŋ na Prime Minister ko Barrow ye employ. Jumaalu? Comme la ministre kotoo la, employ ko ni ko. Haa, haa, ministre kotoo la be employ. Haa. Aha. Nte la miiroo Barrow be wo ke la. Nte wa sino wolu maŋ tiɲaaroo ke. Wolu maŋ tiɲaaroo ke. A se ke noo i maŋ tiɲaaroo ke, wala Barrow be taa la. A se ke noo. Haa, kaatu n taa le ko moolu le keloo be pour bankoo ye sali. Barrow naa ye moo kuwo ke a dunta kono ko tenke. Ke wo doolu doo nooma. A be kuwo ke kaŋ ko siyandaa le kamma. Maŋ ke ka bara kaŋ a faŋo la intention la. Kayi ka on duniya an be kiriŋ jante. Wolu baa fee. I ka jee le pour ka i faŋ tankandi, ka i baadiŋolu tankandi. Juma ka kebaariŋolu tankandi? I ka i faŋ tankandi, ka i baadiŋolu tankandi. Aha. A ye maŋ ke je, ke je na wo le. Niŋ i ye a fo Barrow ye employ. Ŋa a ye Barrow ye taa la. Haa. A ye président lo ɲaama be kuwo ke kaŋ. Wo ɲaa ye Barrow ye taa, niŋ i ye a fo wolu maŋ tiɲaaroo, wala Barrow ye taa. Bisimila, abaraka baake. Abaraka, abaraka. Assalamu alaikum. Hello. Aleykum salaam, Pa. Naamu. An baa, wala, n be i la programme o lamoyi, ka n lafita contribution o meŋ dii la. The problem is, you know, i too duŋ? Darboe, i too duŋ? You know, but, i ko i too duŋ? N ko i too mu Lamin ne ti, you know, Lamin. I'm in the UK, you know. Yeah, I know you are in the UK, but Lamin. Lamin Kane. Okay, bisimila programme o to Lamin, bisimila. All right, so lafita meŋ fo la rek, you know, because i ye a je right now, meŋ be taama kaŋ bankoo kaŋ, you know, right now, everybody is seeing that, you know, so a maŋ tara moo ye kumpatoo. Wo le mu tooɲaa. Secondly, i la radio be moo jamaa le kibaaroo bankoo kaŋ, you know, so nte ye meŋ je. Right now, Darboe a ɲanta mansa advice la le, because niŋ wo nte a la legacy, a bi naa wo le compromise. Wo le mu tooɲaa ti. And niŋ 5 years, Nte ka 5 years o meŋ faŋo fo, nte 5 years o siita. You know what I mean? You know, saayiŋ nte moo kibaar, you know, Gambia saayiŋ moo te moo neenee noo la, you know. So, nte ye a miira Manjaŋ ɲanta a murundi la naŋ ne. Manjaŋ have to come, you know, because wo le need, ŋa dookuulaalu le need, because Adama Barrow ko n ye, a ko, moolu ye bo naŋ diaspora, mennu ye a loŋ ko i la bankoo maakoyi. Yeah, so things like that, you know, niŋ moolu bota naŋ, moo doolu ye i la dookuwo tu, i naata Gambia, you know. Hade. Ka bankoo ɲiŋ rescue, you know, because bankoo be taama kaŋ ɲaameŋ, you know. Yahya Jammeh days. Oh, bankoo maŋ tara taa kuŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. All right, so niŋ Darboe, right now, niŋ Darboe maŋ Adama Barrow advice, you know, because bii diaspora diyaamoo siyaata, you know, moo bee ka a fo. A toŋ Darboe le be mansakundaa run kaŋ, wala UDP mansakundaa la, and it's a coalition government. And niŋ i ye a jiibee, UDP la MP le siyaata, a toŋ fenkoo to, no, UDP le MP soto more than all these political parties. So, i ɲanta i buloo laka laka la Adama Barrow ne, i ye a fo a ye ko Adama, you know, i ka taa ɲaameŋ, because niŋ wo nteŋ, UDP le faŋo too tiɲaa la, no? Wo le mu tooɲaa ti, a baraka baake Lamina, baraka. Because moolu be a fo la le UDP ye semboo soto, muŋ na a tinna UDP MP buka loo ka tooɲaa fo Adama Barrow? Because saayiŋ Wo le mu tooɲaa ti, wo le mu tooɲaa ti, a baraka baake, a baraka, a baraka. M batu ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa. Assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam. Too diimaa duŋ aniŋ i be kumandoo la muntoo le? Naam? Muntaha Cissé. Waaw, waaw, ma ne sëriñ, na nga def? Jërëjëf. Waaw, bisimilah si programme bi. Amadou, ñu ngi lay sant di la gërëm. Jërëjëf sëriñ. Di ñaanal Yàlla may la fan ak yaram ak bu rafet. Amiin, Allahu ya Rabbi. Amadou, bëggoon nañ nga dimbali ñu ci affaire ID card. Waaw, affaire ID card bi. Ak pour nit ñi sonal, because ID card, 450 dollars. Waaw. Fekk da nga nekk family member. Waaw. Nga war a jënd saako maalo, amuloo maalo. Nga bëgg a wut ID card. Man balaa may wut ID card, su ma jël ci toog. Su ma amee 450, dama ko jënd ci saako maalo def ci suma kër. Juddoo bi 1965 ba léegi nii. Waaw, waaw. Li dëkk rek ci bu njëkk bi nguur Sanaba Keneba Jawara. Ci nguuru Yaya Jammeh. Ci nguuru Barrow. Waaw. Because tey Gambie li ñu mooy koo xam ne fii toog mu dimbale doomi réew mi. Bi nekkee. Naka la ñuy def ba nga xam ne doomi réew mi comme coono bi ñu dund dina wàññeeku. Donc dégg naa ni trop, because ID card 450 dalasi. Waaw, loolu seer na. Waaw. Moo ko ID card. Because dafa seer. Boo xam ne li ma bëgg mooy ID card yi ko bëgg a defar. Waaw. War nañ léegi député yi. Waaw. Député yi waxtaan. Loo xamante ni baadoolo yi dañ ko mën a def ba am ID card. Waaw. Kon tey man soo demee si boor ba Ñaamina. Mu dëkk. Koo xamante ni bu amee benn saako dugub. Waaw. Mu am benn saako mboq nawetam bi yëpp. Waaw. Du ko mën a jaay mu jënd ko mu def ko ID card. ID card, wallaay, wallaay, wallaay. Benn saako dugub, benn saako mboq, benn saako gerte. Doo ko mën a jaay nga def ko ID card. Wallaay, wallaay, wallaay. Yaa ngi jógee Kombo, yaa ngi dem Ñaamina, yaa ngi jógee Kombo, yaa ngi dem Ñaamina. Léegi ñu ngi lay laaj kayit, yow soo ko amul ñu wàcc la. Loolu dafa métti. Loolu dafa métti, billaay. Loolu dëgg la. Ñu bàyyi xel ne loolu ñun doomi réew mi, su ñuy def, bu ñuy ut change, utuñ change boo xam ne dafay yokk suñ coono, dañ bëgg change boo xam ne dafay wàññi coono yi. Dafay wàññi coono bi. Waaw. Because tey soo demee ci àll bi, baykat yi sonn nañ. Waxuñu ak dara. Tey soo demee tey ci lopitaan, jigéen dina ëmb, dina nekk jigéeni wasin. Dem ci lopitaan, soo demee ci nurse yi gën a bëri duñ la xool. Waaw. Da ngay tëdd ci lal bi, yaa ngi yuuxu, ñu ne waaw, toogal foofu. Waaye bu nga nekk boo yëg sa jëkkër. Léegi yaa ngi dëkk bi, yaa ngi yuuxu. Waaw. Loolu respect. Waaw. Loolu baaxul. Bon, loolu baaxul. Loolu war nañ cee bàyyi xel. Léegi soo demee ci lopitaan bi, nga dem lab. Nga jógee fa nga dem ñaari paracétamol nga am, doo am dara. Soo fa jógee nag, nga yëpp nga dem jënd ko ci pharmacie bi. Nga dem lab, nga fay 75. Nga dem ticket 25. Loolu wala dara. Te doo mën a am dara. Beneen bi ci topp mooy. Waaw. Billaahi, billaahi. Li nga xam ne moom la ñu Gambie suñ gis loolu. Misplaced priorities. So da ngay gis ne yaa ngi use lot of money, ay million, million, million dollars. Te indiwuloo dara. Soo demee commission inquiry bi nga xam ne moom la jox parlement bi. Waaw. Kenn ku nekk ak 150,000 dollars. Only one motor. Only one. 1,150,000 dollars. Ndeysaan. So, take 11 people. Waaw. Nga dem si ARC bi, ñu ngi war a fay. Nga dem si Janneh Commission, ñu ngi war a fay. Ñaata million dollars? Maalo bi wàññeeku, diwlin bi wàññeeku, moo baax ci baadoola yi. Waaye commission bi, su fekkee commission bi ko toppee du indi dara. Waaw. Waaye commission bi. Waaw. Jërëjëf Ba Modou. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Mountaga. Jërëjëf, waaw, jërëjëf, jërëjëf. Mboto ŋa ɲiŋ donta, meŋ ye a loŋ ko ate ŋa a lameŋ. Bari n ko ɲiŋ ne ka naŋ kuma, mboto ŋa ate kumandi taa, mboto. Ok, salaamu aleykum. Aleykum salaam, Pa Modou. I be i lamoyi kaŋ radio la le ba? N be i lamoyi kaŋ radio la le. Yoo, bari i ye a loŋ ɲiŋ nomba, n ko moo kana ɲiŋ nomba call niŋ i be Gambia le. Fo ite fanaŋ be tubaabuduu le teŋ? Aniŋ Selemanta. Yoo, walla ɲiŋ nomba doo call 6999130 walla 299488, i ye a moyi? Ok. Thank you. Butuŋ baadiŋolu, ali saayiŋ doroŋ, komi ŋa a fo ali ye, radio dookuwo ate mu waatoo le ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko a be jaŋ, a maŋ jamfa. Mboto ŋa ɲiŋ donta. Salaamu aleykum. Hello. Hello. Yoo, salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Naamu, jumaa le kiliŋ mu? N be Sukuya, n be n toomaa wo le. Radio talaa domondiŋ walla i jamfa radio la. Haa, radio talaa. Yoo, i ko jumaa le kiliŋ mu ite ti? N be Piiraŋ le, Sukuya. Yoo, i be kumandi la muntoo le? Piiraŋ. Piiraŋ, bisimilla programme. Bon, n ye a kumandi baake. Alhamdulillahi. I ye sukuɲaa moo sindi beteyaa le. A ko la sintoo ye kuwo, a ye n kuwo le de. Galon tooɲaa ti. A ye n kuwo ke, a baake, a ye n a ka n. Aniŋ ke ye a ka kunuŋ ne. Ɲiŋ a ka ɲiŋ bankoo bori. Wo le mu tooɲaa ti. Yaa, a ka taa ka naa ɲiŋ kunuŋ de, ɲiŋ ye ke waatoo dina, a tun ɲa la ko. A be sila la muru senna, ka la a waatoo ni kalle. Haa de. A ka taa da ko ɲiŋ kunuŋ ke la, niŋ ye a tara, niŋ ye a la ko ɲiŋ bankoo bori a la ko. Abaraka baake moo kende, abaraka, abaraka, abaraka. Mboto ŋa ɲiŋ donta miŋ be WhatsApp to. Hello? Hello, ite miŋ be WhatsApp. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Too diimaa duŋ? Yeah. Yeah. Nte Alhaji Sane le mu Crawley. N faŋo bitaŋo la wo ti ko. N bitaŋ kontaani de. Ala to suumoo le. I bee be jaŋ tana, wo tana tee la, alhamdulillah. Moo kende, n baari musoo le duŋ? Yeah. N ko a be jaŋ tana, wo tana tee la. Yoo, bisimilla programme to, Alhaji. Yoo, moo be siyaariŋ, n te diyaamoo janfandi la. Haa de. Nte lafita meŋ fo la doroŋ, President Barrow ko ka a fo ɲaameŋ, n bee ŋa a kanu baake. Bari n be lamoyiroo la le, n be korotiroo la. President Barrow biriŋ a naata, ate le ko n ye ko, i ye meŋ ke mansayaa la, wo maŋ kumaayaa baake, bari i ye meŋ tu i kooma, i la legacy. Haa, President Barrow, n be a fo la le jamaanoo la de. Sooɲaa, niŋ i buka sooɲaa, moolu le kurundi i faŋ na de. President Barrow, n be a fo la jamaanoo la. Ite le taata Bamako Summit. I naata i ko moolu ye ko, Afrika mansakundaa la niŋ n ko ɲaatoo ka taa ye ke noo, fo ŋa tiliŋo sabatindi. Wo le mu tooɲaa ti. President Barrow, n be a fo la le jamaanoo la, Manjaŋ naata le pour ka i maakoyi, pour ka wo tiliŋo sabatindi de, i maŋ a faasaa de. President Barrow, n be a fo la i ye ko, i ye mennu kafandi i faŋ na, i ko wolu le mu karannaa ti. Haa de. Fo itolu la bukoolu kono, i maŋ jeejee ko, i ka meŋ fo corporate governance and corporate finance, ɲinnu mu kuruwo niŋ a telendaŋo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. President Barrow, n be a fo, n be juubeeroo la de. N be korosiroo la de. N be korosiroo la de. Ɲiŋ marali ɲaa betoo, aniŋ naafulu marali, naafulu manankuŋo, ɲinnu mu kuruwo niŋ a telendaŋo le ti. Wo le mu tooɲaa ti. Silaŋ niŋ President Barrow ko ate naata marali ɲaa betoo le sabatindi, moolu la naafuloo maŋ tara a bulu kaŋ. A la legacy, n be wo fanaŋ fo la le de. Wo le mu tooɲaa ti. Bari m be daŋ na jaŋ, diyaamu be siyaariŋ. Jamaa jamaa, wo le ye a tinna niŋ m be programme la, n ka safeeroo ke n ko, President Barrow, i ka meŋ fo, authority goes with responsibility. Ite tara noo la marali ne maŋ kaŋ sotonto. Banku meŋ ye a loŋ ko ntolu ko naafuloo maŋ siyaa. I ka muŋ ne ko, niŋ i ye a moyi daa wo daa, any institution, i la board of governors, wolu le ka, niŋ kuu be jee, disciplinary, anything, wolu le ka. Social security balafiriŋo be jee, i ko i ka naa commission doo set. M maŋ a fo ko m maŋ laa wo moolu la, bari i ka n na naafuloo le tiɲaa. Moo kiliŋo ɲanta meŋ ke la, moo doolu be jee ɲanta meŋ ke la, i ka doolu fanaŋ dundi wo kono. Wallahi, duplication. I ka duplication. Ntolu maŋ suula wo la bii tiloo m be daameŋ to. Ntolu la motoo be looriŋ sanji 22. Naafulu te m bulu fanaŋ. Sila i ka naa. Ndeysaan. President Barrow, n ŋa i kanu baake, bari diyaamu la siyaata, m be ŋa daŋ jaŋ ko ɲe waati kota, a baraka. A baraka baake Sanneh, n kontaanita baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi. Wo le mu, a ye kumoolu meŋ fo, wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ. M batu, ŋa ɲiŋ doo fanaŋ taa, ŋa wo fanaŋ jiibee Gambia jaŋ. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Kata i la radio la domondiŋ walla i radio talaa, i ye a moyi ite maŋ ke kiyankoo ti. Naam. I ye a loŋ i ye kiyanka kuwo le ke, itelu le ka naa ka i la radiolu balaa. Yoo, bisimila programme to. Moo kende. A ka koleyaa le waatoo doolu. N ko. Firiŋ wolu de a ke soto noo. Ndeysaan. I ye miŋ fo ko, President Barrow. Haa. I ka a ne jiya, a te maŋ ke de. Haa. Ba, ŋa ka be fa ɲiŋ ye. Wo maŋ de ɲiŋ ye. I la moo na ba, a be de ɲiŋ. Je, a te de. Ya, Faliŋ bira bankoo ɲiŋ na, a ye miŋ fo, aniŋ be ke bii. Bankoo bee ma. Wo le mu tooɲaa ti. Gambia komitinkoo ye ne kumoo la. Nte maŋ Jammeh ko be ke, ŋa ke free. Saayiŋ dogo la ko na da pour a ye baluwo diyaa. Haa. Saayiŋ baluwo koleyaa, koleyaa, a lafa, a lafa. Ala maa sooneyaa la. Gambia College naŋ saayiŋ i ka a joo le. Ŋa wo le fanaŋ moyi ko saayiŋ Gambia College 7000. A naa joo maŋ naa diyaa, a joo daa koleyaa, every year i ka miŋ joo a siyaata le. Ntolu ka taa muntoo le. N ka miŋ be maakooroo la. N ka miŋ la diŋo jaara ɲaa la. N ka miŋ la miŋ baluu ɲaa la, i naata i fanaŋ fo la miŋ ye koteke. Bari ali ye a je, ali ye maakoyi. Ndeysaan. Ndeysaan. Inshallah. A baraka baake Touré, a baraka, a baraka, a baraka. Haa, m batu ŋa taa ɲiŋ jamaanu maalaŋo fanaŋ jiibee. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam, Paamu. Naamu. I niŋ baaba. Suutoo be ɲaadii? Suutoo be jaŋ, m be i moyi kaŋ ne, bisimilahi. I la programme beteyaata, m be kontoŋ na, m be tentu la, bankoo la jamaa la. I too diimaa loŋ? N too mu El Boy le, El Boy. El Boy, El Boy, bisimilahi programme to. Allo, Ba Modou. Naamu. Nte le Buuba Siise le, Jaabaŋ Tutunda. Yoo, Buuba, bisimilahi programme to, ite be muŋ ne kafundaŋ na jee, Buuba? Yaa, i ye meŋ fo, m baa, i ka a bee le fo naŋ, i la programme a buka moolu janka lamoyi le. Bari diyaamoo ɲiŋ a siyaata le, haŋ. Wo le mu tooɲaa ti. Soko bii i ye kumoo fo, nte faŋo me kumoo fo moolu ye, because nte niŋ moolu ka sonka niŋ i ye Barrow kumoo fo. But niŋ i ye meŋ fo, n ka a fo niŋ Barrow maŋ a kata, woto a taa wo fanaŋ be a fo la a maŋ a kata. But ɲiŋ a fo doolu ye Kampala, ɲiŋ a fo doolu ye, i ka a fo n ye le i ka meŋ fo. Because n ko niŋ i ye a je ntolu ye Barrow loŋ, looyaa le ye Barrow fintindi moolu kaŋ na. Saayiŋ niŋ i la alifaa ye moo naati, i ye a fo ɲiŋ mu moo kende le ti, niŋ a ye i ka laa la, i ye jikoo soto a la. Wo le mu tooɲaa ti. But saayiŋ kuwo ka naa ɲaameŋ, a diyaamoo ka siyaa le. A diyaamoo siyaata de. A diyaamoo siyaata, saayiŋ Manjaŋ ɲanta ka naa le. Because ntolu bee dookuwo ka système o kono le. N ka a fo ɲoo ye i ka baluu daameŋ, i ka a soto wo le la. Wo le mu tooɲaa ti. Bari saayiŋ Gambia, wo ɲanta ka bo jee le saayiŋ. Wo ɲanta baŋ na le. Fajara Bande, fondinkee jamaa bi jee wulita ka taa ɲiŋ siloo kaŋ. I maŋ meŋ bataa suwo kono, i ye wo le bataa tubaaboo duŋ. Wo le mu tooɲaa ti. I maŋ meŋ loŋ suwo kono, i ye wo loŋ tubaaboo duŋ. Doolu kuu jaŋo ke tubaaboo duŋ, i be wo ke la suwo kono. Suwo kono, ndeysaan. Suu dimbaa kandita. Suu kandita, wula kandita. Saayiŋ ntolu be ke la daameŋ bugoo le loŋ. Ndeysaan. Wo le mu tooɲaa ti. Duŋ bataa waatoo fele, a ka naa sii, sumaya ka naa sii. Saayiŋ balafaa warata le de, jere ka a loŋ de, i be meŋ ke la. I kana i dammaa la haajoo jiibee. I ye moo doolu la haajoo jiibee, moolu meŋ ye a loŋ ko i be suwo kono. Wo le mu tooɲaa ti. Niŋ a sooneyaata ite bulu, a maŋ sooneyaa doo buloo kono. Maalaŋolu be siyaariŋ jee ne, meŋ ye a loŋ i lafita ka diyaamu. Maalaŋolu bi jee. Mamudu, niŋ Manjaŋ maŋ naa, wo mu Barrow la faute le ti. Niŋ Manjaŋ maŋ naa, m be Barrow le blame la. So, ali lafita Manjaŋ ye naa de. Fele i la call hold. So, hello. Hello. Hello, Pa Modou. Naamu. M be i moyi kaŋ. Oh, network o maŋ beteyaa, bari Jaamani maalaŋolu le woto i lafita diyaamu la. Bituŋ saayiŋ doroŋ baadiŋolu, m be moo kiliŋ ne taa la, bayiri radio dookuwo mu waatoo le ti, we gonna have our last caller. I si a je ko ŋa programme o kumfaa fo niŋ Ala ye m bii niyo sii waati koteŋ na. Bayiri feŋ jamaa le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ɲanta kacaa la, bari miŋ bee ɲanta kacaa la, a bee te kacaa noo la bii. Walla m batu ŋa ɲiŋ doŋ taa. Assalaamu aleykum. Hello. Assalaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Oh, Pa Modou, m be duwaa la i ye siimaayaa, Ala niŋ i jaata kendeyaa. Amiin, amiin, amiin. Too diimaa duŋ? Nte le mu Bemba Jin Dramé, m fenenti Jambaye ko, m be Bonoŋ le kono la, n na janta niŋ jam. Bisimilaahi, bisimilaahi, bisimilaahi. Kuu kiliŋ doroŋ meŋ ye n niyokuyaa doroŋ, ko meŋ ali la radio buka futa noo Bonoŋ le kono, niŋ nte bee si a moyi noo ko meŋ be a moyi kaŋ ɲaameŋ. Wallaahi, wallaahi, wo be n na hamoo to le. Wo keta niikuyaa baa ti m bulu la. Wo be n na hamoo to le, niŋ m bee kafuta ɲoo kaŋ, m bee si wo ke noo le. Haa. Oh, niŋ bankoo bee ka ɲiŋ kumoo moyi ko meŋ be a moyi kaŋ ɲaameŋ. Meŋ kumalaa be siyaariŋ. Ko meŋ na duŋ histoire kono, bee ka a moyi taa la butu, m be duwaa la i ye siimaayaa baa la niŋ jaata kendeyaa. Amiin, Allah. Radio ko meŋ na ko Ala Taala si ɲiŋ yiriwandi duŋ taa la. Amiin, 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 Allah. Ko Ala Taala si ɲiŋ kumakaŋ janjandi fo bankoo bee si ɲiŋ moyi noo ɲaameŋ. Amiin, Allah ya Rabbi. Amiin. Wo koo keta m bulu niiseeyaa baa ti, wallaahi m be duwaa la i ye. Amiin, Ala maa duwaa tara n teema. Amiin. A baraka, a baraka, a baraka, a baraka. Amiin, a baraka baake, a baraka, a baraka, a baraka. Bituŋ baadiŋolu, wo le keta n na koolaa labaŋo ti. Bari m batu ŋa a jiibee diaspora fanaŋ ŋa koolaa labaŋo taa wo fanaŋ to within the diaspora. Bituŋ hani saayiŋ doroŋ, ɲiŋ Gambiyankoolu meŋ be kumandoo la ɲiŋ line doo to, i dookuwo koleyandi baake. Wo ye a saabu, ok, m batu ŋa ɲiŋ diaspora. Assalaamu aleykum. Hello. Ok. Hello. Ok. Niŋ i ye taa WhatsApp, ɲiŋ ka i kuntu le, ɲiŋ mu Gambiyankoo le ti, m batu ŋa a jiibee. Radio talaa. Ok. Salaamu aleykum. I ye number jumaa le call? 7343125. Yoo, i maŋ ɲaŋ na wo call, i ɲanta miŋ call la 6999130, wo call i ye a moyi. Ok, ok. Ok, a baraka baake. Bituŋ baadiŋolu, wo le mu n na programme la labaŋ dulaa ti. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, m be Ala subhanahu wa taala tentu la, m be a jayi la. Tuma la miŋ na programme miŋ ye a loŋ ko ŋa a datiniŋ bisimillahi rahmani rahim le la, a feleŋ futata a la kumfaa dulaa to. Alhamdulillahi rabbil alamin, ŋa wo le duwaa Mansa Tallaa bulu. Anduŋ Mansa Tallaa fanaŋ ye wo le ke n ɲe. Wo kamma la, m be Ala subhanahu wa taala tentu la, m be a jayi la, m be a warandi la. Tenturoo aniŋ jayiroo niŋ warandiroo miŋ ye a loŋ ko a maŋ dandulaa soto. Bituŋ baadiŋolu, radio dookuwo mu waatoo ti, waatoo duŋ fele a ye n sojandi la. Hani bii to m be appeal la ali ye, alitolu minnu ye a loŋ ko alitolu le ɲiŋ radio doo miŋ mu fuwaaroo ti, especially those in the diaspora. Niŋ i naata a jiibee n na kuraŋo maŋ semboo soto, wo mu n na problemoo le ti. Bari hani bii m be appeal kaŋ ne fo m bee si laa noo ɲoo kaŋ ka a je ko ŋa generator soto. Bari m be duŋ kaŋ waati le kono, waatoo miŋ ye a loŋ ko dookuwo semboo be wara la baake. Kaatu ko m meeta ɲiŋ fo la ali ye le ko n ko ŋa turubaa doo le je a niŋ foɲoo niŋ burufatoo niŋ kankaŋo le wulita ka naa naŋ. Wo burufatoo niŋ kankaŋo te n kaari la. Muŋ ne be ke la n na tankoo ti, wo le mu ŋa ɲoo muta, ŋa ke kiliŋ ti. Bari m be ɲoo muta la, m be ke la kiliŋ ti, n te ɲoo muta la niŋ faniyaa la, n te ke la kiliŋo ti niŋ tooɲaa foobaliyaa la. Bari m be ɲoo muta la niŋ tooɲaa le la, ŋa ke kiliŋo ti niŋ tooɲaa la. Niŋ wo keta, i be a je la ko turubaadoo miŋ be fee kaŋ, a be n tu la le, a te n samba noo la. Ɲiŋ turubaadoo miŋ be fee kaŋ, baadiŋolu, kuu jamaa le be dadaa kaŋ Gambia jaŋ. Anduŋ n ɲanta moolu kibaari la le, anduŋ fanaŋ n ɲanta ka moolu sensitize. Gambia mu ntolu le taa ti. Ali ŋa feeroo ke ŋa Gambia, m bee ŋa deŋ ŋa Gambia dadaa. Ali ŋa feeroo ke ŋa sooliŋolu wuti ɲoo kono. Bayiri sooliŋo ka ɲoo tiɲaa le ke. Wo le mu moo fuuriŋolu minnu ye a loŋ ko i be n na mansakundaa kono, ŋa wolu wutu jee, sunkaɲolu miŋ be n na mansakundaa kono, ŋa wolu wutu jee, ŋa moo kendoolu londi jee. So, wo la wo kamma la feŋ wo feŋ ye a loŋ ko ali be diaspora, feŋ wo feŋ be daa wo daa, minnu ye a loŋ ko i buloo ye kuwo beŋ, dalasi 1 loŋ baŋ, dalasi 2 loŋ baŋ, lafita powerful generator la miŋ ye a loŋ ko nte NAWEC faŋo, nte sonna koteŋ NAWEC ye yap, because ɲiŋ ŋa a je le ko waatoo doo la a ka ke problemoo ɲiŋ ka, n na programoolu ɲiŋ ka tara temberiŋ waatoo miŋ na, wo waatoo le i ka kuraŋolu parkasiŋ koto, aduŋ fanketoŋ ketoŋo wo te ke noo la saayaa booroo ti. Feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i lafita donationoo ke la n ye doroŋ, feeroo ke, i niŋ Lamin Konate ye ɲoo moyi Angleterre. Lamin Konate ate le mu n na fundraiser ti, at the same time ate le mu n na coordinator ti. Feŋ wo feŋ i niŋ Lamin Konate ye ɲoo moyi, feŋ wo feŋ na i niŋ miŋ be keeriŋ ne ye ɲoo moyi a la, together we can do it. Bari bii, ntolu ŋa ɲiŋ loŋ ne, ɲiŋ rajoo be ɲaamiŋ, kankulaari laa jamaa bi jee, i te sonna ka naa jaŋ kankulaaroo la. Business laa jamaa bi jee, i te sonna ka naa jaŋ businessoo la. Kaatu ko muŋ ne mu, n ka i baadiŋolu maa le minnu mu sunkaɲoolu ti, n ka i teeroolu maa le minnu mu sunkaɲoolu ti, anduŋ itolu la businessoo diyo ntolu la, wo le mu a saabu ntolu maŋ dookuwo ke alitolu fuwaaroolu ye. Walla, m be miŋ ke la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko ntolu bee ŋa laa ɲoo kaŋ, ɲiŋ rajoo suurata miŋ na, ŋa wo londi ɲiŋ rajoo ye. Bari ntolu maŋ naa ɲiŋ rajoo londi jaŋ puru ka ke koditiyolu ti. Niŋ n lafita ka ke koditiyolu ti, to ɲiŋ be tooɲaa foo le tu la jee. Bari tooɲaa foolaalu, wolu le mu duniyaa fuwaari baalu ti. Tooɲaa foolaalu, wolu le mu duniyaa moo fuuriŋolu ti. Tooɲaa foolaalu, moo bee ka jutu wolu le la, i ka a je ko wolu tardeeta le, walla i ka a je le wolu mu moo bayindilaalu le ti, walla i ka a je le ko wolu mu bankoo teelaalu le ti, bari tooɲaa foolaalu le be wo ɲaama. Tuma la miŋ na ntolu be looriŋ tooɲaa foo le kaŋ, m maŋ ɲiŋ laa ko moolu le bi naa advertisementoo la, wolu le be ɲiŋ rajoo samba la. M maŋ ɲiŋ laa ko mansa faŋo be advertisementoo ke la jaŋ ka ɲiŋ rajoo samba. Bari m be ɲiŋ ke kaŋ jumaa le, wo le mu alitolu ti, alitolu miŋ mu Gambiya diŋolu ti. Ŋa ɲiŋ sasoo le taa, aduŋ ŋa ɲiŋ tawoo le taa, wo le mu promisoo ti ko, alitolu Gambiya diŋolu dunta daa wo daa, m be kibaaroo sindi la ali la, kibaaroo miŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ set. Bari n laata ɲiŋ na le ko, hakkiloo miŋ ye a loŋ ko a kibaarita, wo hakkiloo nene te sii noo la. Walla m maŋ ɲiŋ radio yele puru fankamaalu ye, m maŋ ɲiŋ radio yele puru politicianoolu ye, the corrupt politicians. M maŋ ɲiŋ radio yele puru moolu ye minnu ye a loŋ ko i be kodoo dii la n na siniŋ soomoo niŋ i la moolu ye kuriyaa le ke waatoo miŋ na, n te a fo la. Ntolu, alitolu be daa wo daa, hani alitolu faŋo, feŋ wo feŋ ye a loŋ ko i be n donate la, i be n donate la ɲiŋ ne kamma n na tooɲaa fo, i be n donate la ɲiŋ ne kamma ko miŋ be keeriŋ m be a fo la wo le ɲaama. Niŋ luŋo miŋ na i ye n donate, ite naata bula kuriyaa kuwolu kono. Niŋ i ye a miira fo i la wo donationoo wo le be a saabu la n te wo kuriyaa kuwolu fo la, wallaahi m be a fo la le. Walla feŋ wo feŋ ye a loŋ ko a lafita n donate la, n donate ɲiŋ kamma ko radio be dookuwolu la Gambia bankoo ye, radio be dookuwolu la ka moolu sensitize, radio be dookuwolu la ka democracy buloolu kafundi, radio be dookuwolu la moo wo moo ka ɲantoo dii la bee feŋo to, feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko i bee, i taa le soto ɲiŋ Gambia to. Niŋ foori waatoo siita, ite fanaŋ si fooroo ke noo, a ye a tara i te taa noo dulaa to ka doku doku, bari i si foori dulaa soto. Anduŋ m maŋ sii jiibee, Joolaa, Sarakulee, Mandinka, Fula, Seereeri, Manjaaku, Balanta, Bijooku, a bee le kaaɲanta ɲiŋ radio to jaŋ. Bari ali ye wo mu example ti, kabiriŋ n naata ɲiŋ radio to jaŋ, moolu minnu ye a loŋ ko i bi jee, i suluu saajii maalu, i ko ntolu mu tribalistoo ti. But this is the only radio station miŋ ye a loŋ ko you have your regular Jola program, you have your Fula program, and then your Balanta program ka naa naŋ ne, ali la Manjaaku programoolu ka naa naŋ ne, ali la Sarakulee programoolu ka naa naŋ ne. Walla ɲiŋ radio mu melting pot le ti. Ɲiŋ radio is the right definition of Gambia, because one tribe does not make Gambia. Mandinkoolu dammaa niŋ wolu le be Gambia, Gambia te ke noo la Gambia ti. Suruwaalu dammaa niŋ wolu le be Gambia, Gambia te ke noo la Gambia ti. Anduŋ Fuloolu fanaŋ be wo le ɲaama, Balantoolu be wo le ɲaama, Sarakuleelu be wo le ɲaama, moo koteŋolu be wo le ɲaama. Bari m bee kafuriŋo ɲoo la, ɲiŋ ne mu n na diversity ti, ɲiŋ ne ye Gambia ke Gambia ti. So the Home FM Suu Radio is the definition of Gambia, multi-ethnic and multilingual. So wo kamma la baadiŋolu, ŋa ali muumee bee tentu, ŋa ali jayi, moo be daa wo daa, ka ali hakkiloo bulandi doroŋ ko, ali na ali teeri kanunte loŋ Pa Modou Bojang, miŋ ye a loŋ ko bii fanaŋ nte le be siiriŋ ali ye miŋ be keeriŋ na fannaa la, ali maŋ be niyo sii la saama la, walla miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Global Properties, the only name that matters in real estate, is excited to bring you five new developments to cater to your property needs. In Tujereng, we offer you 131 plots in a vibrant community, easily accessible via the coastal highway, minutes away from the heart of Senegambia, to build your dream home on a 25 by 20 meter plot. In Sanyang, one of the fastest rising property values in the Gambia, close to the Atlantic Ocean, a place of tranquility, ideal for a perfect spot to invest in your future. In Bakoteh, a place called Paradise Homes, developed by Swami India International, provides you with a peaceful and pollution-free environment with a community park, a football field, internal paved roads and street lights, with ample parking and plantation at the heart of urban Gambia. In Brikama, at Bojang Kunda, we offer you 72 15 by 20 square meter plots located just 100 meters from the Brikama Highway with paved road, electricity and water. And of course, our newest estate, Paradise View in Salaji, a paradise within a gated community with ample parking and a peaceful environment at close proximity to the coastal highway. With ample options to choose from, along with flexible payment plans, Global Properties is clearly the only name that matters in real estate. Call us today at 439-1944 or 439-9515, or log on to www.globalpropertiesafrica.com and take the first step towards owning a property in the Gambia. Global Properties, innovative property solutions. Okay. Swift and secure. Send money. Yaya Instant Services, the coolest and most awesome way to send and receive money worldwide. We're simple, swift, and secure. Send money in three simple steps. Select country, add receipt details, and remit the amount. Super fast and easy, with unbeatably unbeatable rates. Get funds deposited directly into your bank account in the Gambia with no third parties involved. Our coverage includes UK and Ireland, Europe, and all over Africa. Transfer money with any device and get an instant email or SMS notification. In fact, transfer money and have it received within minutes. Visit us at www.yaye.co.uk and get instant access to latest rates, free calculator, mobile top-up, track your transactions live wherever you may be, and so much more. Contact us today and revolutionize value for monetary transactions. Available now on the Apple App Store and Android Market. Gambiyankolu, radio fele, radio fele. A loota muŋ ne la, ka ali kafu ɲoo ma, a ka hakkiloo murundi kuu ma. M baadiŋo, ŋa kafu ɲoo ma, Gambia radio fele, ali ŋa a muta. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, n ka wo le fo. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama de. Miŋ be keeriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ. Moo be daameŋ, ali ye dinkoo bula. Niŋ wonta to bee be saariŋ na wo ti ka tuuma. Ɲiŋ be diyaamu kaŋ meŋ ke la ko sanji 500 pour ka moo jikindi ka fo ko be ke la. Baadiŋo, wo le mu tooɲaa ti de, miŋ be keeriŋ, ka bo teneŋ luŋo la ka taa fo dimaasi luŋo la, niŋ talaŋ 9 siita, Home Digital FM Suu Radio 99.9 Brikama saatee kono. Niŋ n kana moo daŋ, ali ŋa m bori. Abdoulaye Mohamed kuluŋo wo le loota jii. Kuluŋo kono, kuluŋo ye n samba sanji 3. Kuluŋo ye naa sembe bee ŋa jii. Wo le mu tooɲaa ti. I be kuu wo kuu la, niŋ talaŋ 9 siita wulaaroo la, wo kuwolu ti jee, ŋa ali lamoyi nuŋ miŋ be keeriŋ, kaatu a be keeriŋ ɲaamiŋ doroŋ, m be a sata la wo le ɲaama. Miŋ be keeriŋ, i ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Aniŋ ɲaa ye miŋ je, n ka a saataa wo le ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Bari meŋ be keriŋ, ŋa a kumaasee wo le ɲaama, aduŋ n ka a fo le fanaŋ ɲaama. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. I be daadiŋ, wo le kono ke 20. I be daadiŋ, wo le kono ke 20. Meŋ be keriŋ, n ka a fo wo le ɲaama. Salary maŋ feŋ sii, dimbaalu ye tansi.